Давай, давай, мы теперь Уӕвдзынӕй кухни исты фенын. Ӕцӕг иудзинад куыд сфидар кӕнӕм, Мӕ кӕд кӕронмӕ нӕ къухы нӕ бафтыйа, уӕддӕр ын йӕ бындуртӕ куыд сывӕрӕм ирон царды мидӕг, ахӕм арфӕн. Сау ракӕнӕд, мӕ нӕ хъаруйы куыд бафтыой, йӕ уый тыххӕй фӕсидтыстӕм. Зӕгъын мӕ развӕлгъау фӕнды. Мах Абон нӕ сӕйрагдӕр хӕс у басагъӕс кӕнын. Уӕ размӕ нӕ нӕ зӕрды ис рахӕсс бӕлвырд фарстатӕ ӕмӕ уыдоныл аныхас кӕнын. Мӕнӕ кӕйдӕр азымджын кӕнын, йе кӕйдӕр аххосджынтӕ кӕнын, зӕгъгӕ, уый махмӕ нӕ кӕсы, махмӕ нӕ хауы. Мӕнӕ стӕй газетыл байуӕрстам. Йӕ уыцы газеты сты ӕрмӕджытӕ, мыхуыргонд, кӕцытӕм фӕнды нӕ абон цӕмӕй лӕмбынӕг ӕркӕсӕм ӕмӕ сӕ раиртасӕм. Йӕ ныр иу хатт дӕр нӕ зӕгъын. Никӕйы фыдкой кӕнӕм, никӕмӕ дзурӕм, никӕйы аххосджын кӕнӕм. Аххосджын стӕм мах не ппӕт дӕр иумӕ. Цы нӕ цӕуы, уый нӕхи хъӕппӕрисӕй цӕуы. Емӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хорз дохтыр куыд фӕкӕны, фыццаг бӕлвырдиаг нӕ сывӕры, стӕй та уӕд хос дӕр афыссы. Мах дӕр абон сбӕлвырд кӕнын хъӕуы, мӕнӕ сывӕрын хъӕуы диагноз. Стӕй та уӕд абон нӕ куысты мидӕг, цӕмӕй сбӕлвырд кӕнӕм, цы мадзӕлттӕ ис, йӕ уыцы рыстон фарстатӕ сраст кӕнын. Йӕ уыдон басагъӕстӕ кӕнын хъӕудзӕн. Афтӕмӕй ирон адӕмӕн сӕ алы фезмӕлд дӕр, ӕцӕгӕн, куывдӕй райдайы. Йемӕ нӕхи Хуыцауыл бафӕдзӕхсӕм. Хӕрзӕрӕджы нӕ иудзинады, не хсӕнады ӕвзӕрст ӕрцыди хистӕрты ныхас. Ардӕм мах фӕсидтыстӕм, ӕрхуыдтам Ирыстон алы кӕмттӕй, уӕздандӕр, уӕздандӕр кӕй, уӕздандӕр. Фендджын адӕм. Емӕ ӕртӕккӕ кӕй ном зӕгъон, уыдон табуафси, мӕнӕ сценӕмӕ схизут ӕмӕ Хуыцауыл бафӕдзӕхсӕм нӕхи. Абайты Хурбег, табуафси. Габеты Георгий, Гӕбӕраты Тамерлан, Дзлиаты Майрӕм, Дзугкойты Хасан, Хъамболты Тарас, Боргуаты Барис, Ногъайты Аслӕнбег, Хадыкъаты Идрис, мӕ уарзон сыхаг. Табуафси, схизут ардӕм, схизут. Курӕг дӕр табуафси. Арвӕмбӕлдтон фӕсивӕд. Ӕвзӕрстӕгтӕ стут мӕнӕ ахӕм Ирыстоны мидӕг, ӕмӕ ӕрбацыдыстут, уӕдӕ мӕнӕ нӕ хъуыддӕгтӕ фӕнывыл кӕнӕм, зӕгъгӕ, царды мидӕг, ирон ӕгъдӕуттӕ дзӕбӕх скӕнӕм, зӕгъгӕ, демӕ фыццагдӕр Хуыцауы ном ссарӕм. Дӕмбал кӕмӕн нӕ хъӕуы цинлӕ Хуыцау, дӕуӕй аразгӕ сты царды мидӕг хъуыддӕгтӕ, демӕ мӕнӕ цы хъуыддаг бинаг куыд бамбырдыстӕм, уым ног ӕххуысгӕнӕг куыд уай, уӕд фарн нӕ уӕд не ппӕт. Ӕнӕрӕстфӕндаг дӕ сараз, хъуыддаг мидӕг стӕм цы, ӕртӕ чъирийы кувӕн вагон дӕхимӕ куыд бахӕссӕг кӕнай ӕмӕ сын сахонай, уӕ цардӕн Хуыцау раттӕд. Дӕу кӕмӕн нӕ хъӕуы цин дӕ кадджын Хуыцау. Уӕдӕ Уастырджи дӕ фыццаг зӕд у. Ирыстоны зӕхмӕ йын фӕндаг ис, уӕрӕх фӕндаг. Мӕ кӕддӕриддӕр фарн хӕсса, мӕ Хуыцауы хорзӕхтӕ, кӕддӕриддӕр Ирыстоны зӕххыл тынтауа, Хуыцауон нӕ уӕнт. Не сконд зӕрдӕ Ирыстон мидӕг бирӕ рӕтты сты, ӕмӕ нын фарн хӕссой сӕ бынмӕ. Ирыстоны зӕххы сау хорзӕхтӕ куыд тауа, уымӕ хъӕздыгдӕр куыд кӕнӕм, амондджындӕр куыд кӕнӕм царды мидӕг, Хуыцауы фӕрцы, уӕ цавӕрддӕр нӕ уӕнт. Уӕдӕ де стыр зӕдтӕ Ирыстоны мидӕг бирӕ сты, ӕмӕ уӕ цы зӕдтӕм бацӕуын нӕ бон куыд уа, сӕ сӕрты тӕхынц нӕ фӕсивӕд Уӕрӕсейы дӕр алы рӕттӕм, ӕмӕ алы хъуыддӕгты мидӕг цӕуынц, мӕ уӕ цы хъуыддӕгтӕ амондджынӕй куыд скӕной, мӕ фӕстӕмӕ нӕ Ирыстоны зӕхмӕ куыд ӕрбаздӕхой, хъӕлдзӕгӕй, царддӕр уӕ цард фӕракӕнӕд. Цард мидӕг мӕнӕ къӕсӕрты рахстут, ӕмӕ уӕ къӕсӕртӕ фидарон цард мидӕг. Цы хъуыддаджы мидӕг стӕм, уый рӕстмӕ куыд ацӕуа, уӕ цард нӕ уӕнт. Ӕмбал кӕмӕн нӕ хъӕуы цин нӕ Хуыцау, уӕдӕ дӕуӕй аразгӕ сты ацы хъуыддӕгтӕ, мӕ мын ацы хъуыддаг чи хойдзӕн, махӕй куы ныффидар уа, ӕмӕ куыннӕ кӕнӕм, мӕнӕ махмӕ афтӕ у, мӕнӕ махмӕ мӕ та афтӕ у, ӕндӕр хуызӕтты йӕ куыннӕ кӕнӕм, фӕлӕ уыцы иухуызон йӕ куыд кӕнӕм, Хуыцау уӕ цы арфӕ ракӕнӕд. Ӕрчӕсӕ хотӕ уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕнт. Ирыстоны мыггӕгты хсӕн ис адӕмӕн дӕр бинонтӕ. Мӕ бинонты фарн бирӕ уӕд. Алы бинонтӕй дӕр рӕсугъд, бинонтӕн адӕмӕн уарзон, бинонтӕн адджын фӕсивӕд куы цӕуа адӕмы хсӕнмӕ, дӕгъӕмон цӕуӕд. Мӕнӕ аци берӕ адӕм кӕцӕй ӕрцудӕнцӕ, етӕ нцӕ нӕ кӕмттӕ, нӕ гъӕутӕ, нӕ горӕттӕ, ӕма еци бунӕтти ес ӕвӕдзи командӕнттӕ, изӕдтӕй давгутӕ кӕмӕ ковунцӕ, уӕхӕнттӕ. Ма хеуонӕн табу уӕд! Сау хуарздзийнӕдтӕ сӕ аккаг кӕнӕд ӕма еци берӕ адӕм еудзийнадӕ зӕгъгӕ мӕнӕ газет куд ӕй, уотӕ ма куд байеуӕн ма нӕ гъуддӕгтӕ еумӕ куд кӕнӕн, алли рауӕн дӕр еуӕхӕн амондтӕ уӕд. Бегашев цӕрӕнбон дӕр берӕ уӕд, ма уотӕ ка зӕгъуй, байеуӕн ӕма дзӕбӕхӕй кӕрӕдзей уарзгӕй цӕрӕн, зӕгъгӕ, уони цӕрӕнбон берӕ уӕд. Иу хатт дӕр ма зӕгъын, мӕ хуртӕ, мӕ къонатӕ кӕнат. Кӕйдӕр фыдкой нӕ кӕндзыстӕм, кӕйдӕр кӕмӕндӕр уайдзӕфтӕ нӕ кӕндзыстӕм. Чи дзура, уымӕн зӕгъдзынӕн, йӕ микрофон-иу ахуыссын кӕнут, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй уӕхи афтӕ саразут, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ уынаффӕ, иумӕйаг хъуыды, иумӕйаг куыст Ирыстонӕн пайда цы фӕуыдзӕн, ӕрмӕстдӕр еу сагъӕс, ӕндӕр ницы. Нӕ хӕс мах ӕндӕр ницы у. Йӕ ныр нӕ куысты развӕлгъау мӕ зӕрди раттын ныхасы бар Иудзинады ӕхсӕнад Кучиты Батрадзӕн, йӕ сӕрдарӕн. Кучиты Батрадз та Фӕрнӕйдзаг ут ирон адӕм, бузныг уын. Абон кусӕн бон у, фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕг ссардта дӕр бадзыстут. Мӕ хатт ма зӕгъын, цардӕмӕ сӕ бирӕ кӕнӕд. Абон ӕхсӕнадон организаци Иудзинад бацӕттӕ кодта йӕ радон мыггӕгты форум, мыггаг форум. Бынтон цыбырӕй зӕгъдзынӕн, бирӕтӕ йӕ зонынц, уыдысты фыццаг форум ӕртӕ размӕ. Сарӕзтам гыццыл къордӕй ӕмӕ адӕм, чи дзы уыди, мыггӕгты делегаттӕ, махӕн радтой бар сӕ номӕй кусын, сӕ номӕй архайын. Ӕмӕ уыцы ныфсимӕ мах дарддӕр райдыдтам нӕ куыст. Рӕстӕг рацыди, мӕрдтӕггӕ мах сымах уый тыххӕй бадзырдтам, ӕмӕ радзурӕм, цы куыстам, нӕ куыст цӕй мидӕг уыди, дарддӕры фарстатӕ, тынг бирӕ фарстатӕ архайӕм ныртӕккӕ. Ӕмӕ куыд ӕй зонут, афтӕмӕй нӕ райдайӕны бонӕй мах архайӕм комкоммӕ ирон адӕмимӕ, ирон мыггӕгтимӕ. Уый махӕн нӕ сӕйрагдӕр фарста. Нӕ бафарстайӕ иу къахдзӕф дӕр нӕ кӕнӕм. Цы фарстатыл архайӕм, бадзурӕм нӕ хистӕртӕм, мыггаджы хистӕртӕм, дзуарлӕгтӕм. Уыдонимӕ ма ныхас кӕнӕм, ма ныхас кӕнӕм, уынаффӕ рахӕссӕм, иумӕйаг уынаффӕ ӕмӕ дарддӕр къахдзӕфтӕ кӕнӕм. Мах нӕ цыртазы мидӕг бирӕ зӕрдӕ рацыди, бирӕ хабӕрттыл, куыд ӕй зӕгъын, райдыдтам архайын, цы нын бантысти, сарӕзтам ӕхсӕнадон организациты иумӕйаг ныхас. Кӕцытӕм бацыди фыццаджыдӕр сӕ бындур мыггӕгты советтӕ, мыггӕгты цӕдистӕ ӕмӕ мыггӕгты союзтӕ, фондтӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Стӕй ма уыцы ӕхсӕнадтӕ, кӕцытӕ кусынц мӕнӕ сӕ мах цы фарстатыл кусӕм, уыдон. Дарддӕр сырӕзыди Ирыстоны лӕггадгӕнджыты ӕмӕ кувӕг лӕгты совет дӕр. Уый дӕр йӕ къахдзӕфтӕ кӕны, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй цалдӕр мӕйы размӕ мах Хетӕджы къохы дӕр йӕхицӕн не ппӕтӕн дӕр куыстгӕнӕг уыд. Бацӕттӕ кодтам ӕмӕ сарӕзтам фыццаг съезд. Ирыстоны дзуарлӕггадгӕнджыты фыццаг съезд. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕтӕ кӕрӕдзи дӕр нӕ зыдтой. Фӕлӕ Кӕрӕдзи дӕр базыдтой, стӕй иумӕйаг фарстатыл ныхас кодтой. Мӕрдтӕггӕ сӕ къахдзӕфтӕм гӕсгӕ бӕрӕг у, уыдон сты тынг ныфсджын, уымӕй уыцы совет кӕй райдыдта архайын, уый. Куыдӕй федтат, абон сырӕзыди иудзинады хистӕрты ныхас дӕр, уый махӕн у стыр ӕххуыс. Уый тыххӕй ма цы фарстатыл кусӕм, нӕ хистӕртӕ цы фарстатӕ махӕн куы нӕ амоной нӕ рӕдыддзинӕдтӕ, уӕд ӕцӕгӕн мах чи зоны кӕмдӕр дӕр ралидздзыстӕм. Нӕмӕнгӕй. Бирӕ ныхӕстӕ нӕ кӕндзынӕн ныртӕккӕ уый тыххӕй ӕмӕ рӕстӕг уый фӕрцы ӕвӕццӕгӕн мах сымахмӕ уый тыххӕй нӕ бадзырдтам ӕмӕ нӕ нӕхӕдӕг дзурӕм. Чи дзурдзӕни, уыдон ис, Хуыцауы сымах мыггӕгтӕ. Нӕ амонӕгӕн Цомайты Тамерлан стыр бузныг. Уыцы ныфс йӕхимӕ райста ӕмӕ ма афтӕ бафтаудзынӕн, бирӕ зӕгъинӕгтӕ ма мӕм и, фӕлӕ чи зоны мӕ уый фӕстӕ ма амбӕлдзыстӕм, фӕстӕ кӕндзыстӕм. Ӕхсӕнады организацидзинад кусы цалдӕр проектимӕ. Бацӕттӕ сӕ кодтам уыцы проекттӕй иу ирондзинад. Ӕмӕ уыцы проекты сӕргълӕууӕг у мӕнӕ Цомайты Тамерлан йӕхӕдӕг. Ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм, радзурдзӕни уыцы проекты мидӕг цы куыст цӕуы, мӕ йӕм куыд кӕсӕм. Ӕмӕ уыцы фарстатӕм сымах дӕр байхъусут ӕмӕ цы рӕдыддзинӕдтӕ дзы и, кӕнӕ дзы цы ххуыс хъуамӕ уа сымахырдыгӕй, табуафси. Ӕнӕ сымахӕй махӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ бон уыйбӕрц нӕу. Хъыгагӕн, ныртӕккӕ Адӕмы ничиуал фӕрсы, адӕмы ныхас нал хъуысы, кӕмдӕр мын афтӕ куы баззадысты нӕ ирон адӕм. Мах та фӕнды, цӕмӕй адӕмы ныхас хъуыса комкоммӕ бӕлвырдӕй. Уый тыххӕй ма республикӕйы дӕр бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ цӕуы, бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ аразынц, фӕлӕ адӕм дзы нӕ архайынц цӕмӕдӕр. Уый та у стыр рӕдыддзинад, куыд нӕм кӕсы, афтӕмӕй. Ӕмӕ иумӕ бавдӕлӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ райдайӕм хицауадӕн дӕр ӕххуыс кӕнын, нӕ кӕрӕдзийӕн дӕр ӕххуыс кӕнын, ӕмӕ фыццаджыдӕр нӕ сӕйрагдӕр фарста у абон нӕ нӕ мыггӕгтӕ. Нӕ мыггӕгтӕ куыд кусынц, куыд архайынц, кӕнӕ нӕ кусынц, хъыгагӕн, вӕййы афтӕ, ӕмӕ адӕймаг мыггаг мыггагӕй у ӕмӕ фӕрӕдийы кӕмдӕр цыдӕр саразы зӕрдӕккаг ми. Ӕмӕ ӕфсӕрмы дӕр нӕ фӕкӕны, уый тыххӕй ӕмӕ мыггаг фӕхудинаг и. Ӕмӕ ма дзы ис ӕндӕр ныхас дӕр. Мыггаджы рдыгӕй дӕр ничи фӕзӕгъы, ӕмӕ куыд куыд ауади уыцы хъуыддаг, уайдзӕф дӕр ничи нал кӕны, уыцы бастдзинад цӕмӕндӕр фехӕлди. Ӕмӕ уый ӕвӕццӕгӕн дӕр, уый дӕр у махӕй аразгӕ ӕмӕ ууыл дӕр ӕвӕццӕгӕн бакусын хъӕуы. Бинонты уавӕрмӕ дӕр кӕсӕм, стӕй дарддӕр алкӕмӕн дӕр ис газетон, ис боны фӕтк. Мӕ кӕсут, ӕмӕ мӕнӕ куы рахизӕм ныхасмӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн уый курӕг дӕн ӕмӕ та алчидӕр йӕ хъуыдытӕ зӕгъӕд. Куыд мын ӕххуысӕй нымайын махӕн хицӕн. Афтӕмӕй стыр куыст. Может, как раз. Трибуне кӕнут, бахатыр кӕнут. Гӕнӕн мӕнӕ цалдӕр хъуыдыйы, мӕ мӕхи хъуыдытӕ, кӕцытӕ мах иумӕ мӕнӕ ӕрцамадтам ма не хсӕнады, нӕхи хсӕн сӕ бирӕ цы фӕныхас кодтам. Советы ӕмбырдты, стӕй уӕд тымбыл фынгты уӕлхъус, мӕ сыл афтӕ ӕрцыбыргӕнгӕйӕ мӕнӕ цалдӕр, цалдӕр хъуыдыимӕ цалдӕр ныхасы. Абон фембӕлд ӕхсӕнадон организаци Иудзинад сарӕзта, цӕмӕй Ирыстоны мыггӕгты минӕвӕрттӕ иумӕ ӕркӕсой Ирыстоны уавӕртӕм. Йӕ фидӕныл, йӕ фидӕныл ӕмзондӕй басагъӕс кӕной ӕмӕ уыйадыл ӕмбӕлгӕ хатдзӕгтӕ скӕной. Зӕгъын ӕй хъӕуы, ма ацы фарстатыл иудзинад фӕстаг азты дӕр сарӕзта цалдӕр тымбыл фынгы. Ӕмӕ цы хатдзӕгтӕ сырӕзт, уыдон нӕ зӕрдӕ ис мах размӕ рахӕссын. Чи зоны, ӕмӕ кӕмӕдӕр уыдон фӕкӕсдзысты ӕгӕр карз, чи зоны, ӕмӕ кӕмӕдӕр та фӕкӕсдзысты бынтон ӕнӕбындур. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, иузӕрдионӕй сразы уыдзыстут нӕ хъуыдыимӕ, Ирыстоны уавӕртӕ абон сӕ хӕрзтӕй кӕй не сты, йӕ карз низтӕй ӕнӕ адӕмы ӕххуысӕй кӕй нӕ фӕцух уыдзӕн. Ӕмӕ кӕд мах не ппӕт дӕр нӕхи ракъабутыл нымайӕм, уӕд сбӕрӕг кӕнӕм, цы мадзӕлттӕй ӕмӕ цӕмӕй у нӕ бон баххуыс кӕнын нӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Нӕ бон та у тынг бирӕ. Къостайы загъдау, адӕмы фарнӕй къӕдзӕх дӕр ныннӕры. Куыд зонут, афтӕмӕй иу дохтыр дӕр нӕ рафысдзӕн рынчынӕн хос, цалынмӕ йын не сбӕлвырд кӕна йӕ низы хъӕд. Ӕнӕ уымӕй йӕ ххуыс уыдзӕн бӕлвырд ӕнӕпайда нӕ, фӕлӕ ма мӕлӕтон тӕссаг. Уӕдӕ мах бирӕ фӕфӕлтӕрдтам Ирыстоны ахсджиаг фарстатӕ ӕмӕ ӕрцыдыстӕм ахӕм хъуыдытӕм. Ирыстоны низтӕ сты дыууӕ хуызы. Фыццӕгӕмтӕм хауынц хинацион низтӕ, куыд, куыд ӕнӕхъуаджы былысчъил кӕнын, кӕуыл фӕнды, ис нӕм ахӕм низ, ӕмӕ нытътъанг ласӕм ӕнӕфӕхъуыдгӕнгӕ, ды та чи дӕ, ды кӕцӕй дӕм афтӕ дарддӕр, мӕ цуры ды чи дӕ? Ӕнӕсӕрфат ныхас ӕнӕуромгӕ ерыс кӕныны ӕхсӕнады охай мӕнӕ мӕ сыхаг сарӕзта йӕ хӕдзар 5 метры уӕлӕмӕ, ӕз ӕй дыууӕ агуыридур бӕрзонддӕр хъуамӕ фӕкӕнон, зӕгъгӕ. Кӕрӕдзийы цӕстмӕ. Стыр зӕрдӕ кӕнын мадӕлон ӕвзагыл, афтӕ дарддӕр. Нӕ ӕвзагыл дзургӕ нал кӕнӕм, ЮНЕСКО-тӕ бахаста мӕлӕтдзаг ӕвзӕгтӕм. Цы фӕстиӕгтӕ сайынц уыцы низтӕ, уыдон уынут уӕхӕдӕг. Дыккаг низты хаттытӕ та сты хӕцгӕ низтӕ, кӕцытӕн ӕфтауы нӕуӕг капиталистон дуг телеуынадмӕ интернеты ӕнӕуромгӕ хъарутӕй. Цы мӕлӕтдзаг ӕмӕ тӕссаг сты уыдон, ӕмӕ кӕм ӕмӕ кӕд карст ӕрцыдысты, бавдисдзынӕн уын Уӕрӕсейы Уӕрӕсейӕ, Советон Цӕдисӕй йӕ удхӕссӕг чи уыдта, уый ныхӕстӕ ӕрымысгӕйӕ. Йӕ уырыссагау бакӕсдзынӕн. Мы бросим все, что имеем, все золото, всю материальную мощь на оболванивание и одурачивание людей. Человеческий мозг, сознание людей способны к изменению. Посеяв в СССР хаос, мы незаметно подменим их ценности на фальшивые и заставим их в эти ценности верить. Как? Мы найдем среди них своих единомышленников, своих союзников самой России. Бюрократизм и волокита будут возводиться в добродетели. Честность и порядочность будут осмеиваться и никому не станут нужны, превратятся в пережиток прошлого. Хамство и наглость, ложь и обман, пьянство и наркомания, животный страх друг перед другом, беззастенчивость, предательство, национализм и вражду народов, прежде всего вражду и ненависть к русскому народу, все это мы будем ловко и незаметно культивировать, все это расцветет махровым цветом. И лишь немногие будут догадываться и даже понимать, что происходит. Но таких людей мы поставим в беспомощное положение, превратив в посмешище, найдем способ их оболгать и объявить отбросами общества. Будем вырывать духовные корни, опошлять и уничтожать основы духовной нравственности. Мы будем расшатывать таким образом поколение за поколением, будем браться за людей с детских и юношеских лет, главную ставку делать на молодежь. Станем разлагать и расплевать ее. Мы сделаем из них циников, пошляков и космополитов. Я уый ныффыста 1948 азы, 1948 год. Аллен Даллес, Америчы ЦРУ-йы сӕргълӕууӕг. Йӕ рох ӕрцыд, цы нӕ сыххӕст йӕ ныхӕстӕй. Абон уын Ирыстон дӕр ма, хъыгагӕн, фӕрынчын и йӕ уыцы низтӕй, ӕмӕ ӕмбаргӕ чи кӕны, уыдоныл мах уайтагъддӕр дзуар сӕвӕрӕм, ай наккаг у, ай мӕнӕ Ирыстонӕн йе знаг у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрынц ӕцӕг Ирыстонӕн йӕ туг чи нуазы ӕмӕ йӕ чи ныссатар кодта, ахӕм адӕмтӕ. Ӕрӕджы ма кӕй сӕрсастай нӕлгоймаг нӕлгоймагмӕ мой ӕрцыди, зӕгъгӕ. Абон та нӕ сахары ахӕм лӕппутӕн ис сӕрмагонд ӕхгӕд клуб, нӕлгоймӕгтӕ ӕхцайыл сӕ буар кӕм ӕвдисын сылгоймӕгтӕн, ахӕм бынӕттӕ. Ӕнӕнымӕц саунӕты кой нал дӕр кӕнын. Ирон адӕммӕ ис ахӕм ныхас. Мӕлдзыгӕн йе сӕфт куы рцӕуы, уӕд ыл пазӕгтӕ разайы. Ӕркӕсут ма нӕ паддзахыл ирон адӕймаг йӕ сӕрмӕ хӕссын байдыдта йӕ зӕронд ныййарджыты интернатмӕ, дом престарелыхмӕ. Уаты сӕ 70% дом престарелых сты ирӕттӕ. Царддӕттӕг ӕрдзӕй брондон саразынӕн нал кӕсы ӕвирхъау фыдбылыз. Нӕ спирзаводтӕ сӕ ӕфтыд калынц быдыртӕм ӕмӕ Теркмӕ. Царддӕттӕг ӕрдзӕй брондон саразын нӕ нӕм кӕсы ӕвирхъау фыдбылыз. Сид ӕмӕ куывд схӕццӕ кӕнын хуымӕтӕгӕй. Холы Холы сайгӕ сӕрыкъӕрц нымайын пайдайагӕн, сывӕллӕтты зыдмӕ кӕрӕфӕй хъомыл кӕнын нымайын хӕрзуддзинад. Кӕдӕм нӕ сайынц ацы низтӕ, бӕлвырдӕй сӕрсӕфӕн. Ныр та ӕркӕсӕм нӕхи хъарутӕм. Цы у нӕ бон ацы фыдбылызты ныхмӕ ӕрӕвӕрын? Раст зӕгъгӕйӕ, тынг бирӕ. Иудадзыг кӕд ирон адӕмӕн сӕ фидӕныл мӕт сӕхимӕ рхаудта, уӕд нӕ, ӕвӕццӕгӕн, уромӕг дӕр нӕй. Чи нӕ хъыгдары мыггӕгты хъарутӕ ӕмӕ зондӕй Ирыстон националон-культурон райрӕзты концепцийыл бацархайын, кӕцы нын ратдзӕн бӕлвырд информаци нӕ этносы развӕндаг фӕндзай азы дӕргъы. Уыйон бирӕ ма фӕкӕсӕт, уый дыууӕ поколенийы цард у. Дзуттӕгтӕ сӕ фидӕн кӕрдынц сӕдӕгай азты. Нымайынц афтӕ. Ӕрӕджмах газет Пульс Осетии 32 дыккӕгӕм номеры 15 августы нымыхуыр кодтам иудзинады цӕстӕнгас уыцы фарстаты фӕдыл. Ӕрмӕг ӕнцон ссарӕн у Пульс Осетии сайт. Уыцы концепцийы бындуртыл мах бӕлвырдӕй фӕныхас кодтам фыццаг нӕ президиум бырдты, стӕй уый фӕстӕ рахастам тымбыл фынгмӕ минӕвӕртты размӕ. Сӕ фылдӕр хай кӕмӕн уыдысты Ирыстоны дуарлӕггадгӕнджытӕ. Бындурон фарстатӕ дзы сты вӕрдӕфӕнтӕ, арион дины домӕнтӕ, адӕмы хӕццӕ кӕн дуӕртты лӕггадгӕнджыты хъарутӕй, куыд наукон ӕцӕгдзинад, ирон ӕгъдауы, ирон ӕгъдауы мистикон мистикӕимӕ баст мурдӕр ницы и. Иууылдӕр баст сты наукӕимӕ, зонындзинадимӕ. Кӕцытӕ мах, хъыгагӕн, ӕртӕккӕ ферох кодтам. Дзуарлӕггадгӕнджыты институт сног кӕнын куыд адӕмы хъомылады нӕхи барыны тыхджын фӕрӕз. Дыккаг, адӕмон ӕххуысады мадзӕлттӕ мадӕлон ӕвзаджы домӕнтӕм куыд ирондзинады бындур. Ӕртыккаг, ирон разамонджыты хъомылады фарстатӕ сӕ архайд фӕсарӕн бӕстӕты элитӕйы хсӕн Ирыстоны пайдайӕн. Ӕртӕккӕ нӕ фӕсивӕд махӕн дзуттӕгтау, дзуттӕгты фӕсивӕдау куы архаиккой фӕсарӕнты, йе та мӕнӕ нӕ сыхагон республикӕтмӕ паддзахадты, уӕд уыдон цас пайда хӕссиккой Ирыстонӕн. Ам та мах ӕгӕр бирӕ зондджын фӕсивӕд нӕм и, ӕмӕ сӕ се ппӕтӕн дӕр уавӕртӕ фаг нӕ кӕны, ӕмӕ кӕрӕдзийы цъӕл кӕнынц, мӕнӕ хуысхортӕ ӕфсир куыд хӕрой, ӕртӕккӕ махӕн дӕр нӕ хъуыддаг афтӕ у. Капиталистон либералон фыдбылызты уӕззау цӕфтӕн ныхмӕлӕуды фӕрӕзтӕ, Ирыстоны иудзинадмӕ йӕ адӕмы хибарын хъаруты хъахъхъӕнынад. Фӕндзӕм, урбанизацийы фыдбылызтӕ фӕстиуджытӕ Ирыстоны адӕмӕн фӕлмас кӕныны тыххӕй. Мыггӕгты минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы разамындимӕ иумӕйаг уынаффӕ рахӕссын сӕ рӕстон цардуӕттӕм фӕстӕмӕ здӕхын фӕдыл. Абон 70% бӕрц ӕппӕт Ирыстоны цӕрджытӕ ӕрцардысты, ӕрбынат кодтой Дзӕуджыхъӕуы сахары. Хуссар Ирыстоны та сӕ 95% иууылдӕр ам сты. Афтӕмӕй мах ныууагътам нӕ ирвӕзынгӕнӕн нӕ цардуӕттӕ, хӕхты, базарӕзтон баист. Нӕ дзы пайда кӕнӕм сӕ лӕвӕрттӕй, Хуыцау кӕй балӕвар кодта, уыдон нӕ къахы бын скодтам. Нӕ дзуӕрттӕ фыццаг мӕнӕ Джанайты Славик куыд загъта, фыццаг нӕ дзуӕрттӕ рахастам, стӕй та уӕд нӕхӕдӕг дӕр сӕ фӕлгъаудзыстӕм ӕмӕ лгъысты ййафӕм. Агрессивон архайдӕн ӕхсӕзӕм агрессивон архайдӕн йӕ арӕнтӕ бӕлвырд кӕны информацион ерысты мидӕг. Рӕстӕджы домӕнтӕ аккаг информаци ӕрмӕст сног кӕныны тыххӕй. Уарзта бакӕсут нӕ сыхӕгтӕм. Уыдон интернеты цы парахат куыст кӕнынц, уый цӕй фӕдыл фыццаг кӕй бавзӕрстой тыхӕй райсын, Науӕдз дыккӕгӕм азы уый дӕр зӕгъын хъӕуы мӕнӕн хӕрз цыбыр рӕстӕгмӕ уыдзӕн юбилей 25 азы цаутӕй. Ӕмӕ сӕ къухы куы нӕ бафтыди гӕрзифтонгӕй байсын зӕххытӕ, ныр та сӕ ӕндӕр хуызы райдыдтой кӕнын. Ӕмӕ систой информацион пропагандӕ диссаджы бӕрзонд. Сӕхи схуыдтой алайнӕгтӕ, мах та схуыдтой ӕрцӕугӕ дзуттаг знӕмтӕ. Уыдонӕн ныхкъуырд куы нӕ радтӕм ӕртӕккӕ, мӕнӕ адӕмон хъарутӕй, уӕд ӕвӕццӕгӕн та фыдбылызмӕ цӕуы. Ӕвдӕм, ӕрвылбон царды сфидар кӕныны ирон ӕгъдауы домӕнтӕ. Кад ӕмӕ кады бӕрӕггӕнӕнтӕ сфидар кӕнын куыд националон сӕйраг фарстатӕ. Бӕлвырд, иу хатт дӕр ма зӕгъын, Ирыстонӕн йӕ фыдбылызтӕ, йӕ мӕгуырдзинад растдӕр зӕгъын хъӕуы. Ирыстон йӕ мӕгуырдзинад мӕнӕ нӕ экономикӕйы хурхы нӕй. Экономикӕ нӕм фаг уӕлдай зӕххытӕ нӕм нӕ фӕзынди, къаддӕр дӕр нӕ фесты, нӕ адӕм дӕр къаддӕр нӕ фесты, алцыдӕр нӕм ис заводӕй, колхозӕй, алцыдӕр нӕм и. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ферох кодтам раст ӕмӕ, вернее, хорз циу ӕмӕ ӕвзӕр циу, зӕгъгӕ. Йӕ уыцы царды домӕнтӕ сӕ бынӕттӕй фӕивтам ӕмӕ нӕм ӕртӕккӕ нӕ фыдбылызтӕ тынг цӕуынц. Ӕмӕ йӕ уый мӕнӕ нӕхи хъарутӕй куы нӕ сраст кӕнӕм, ӕмӕ та куы нӕ зӕгъӕм, сӕудӕджер сӕудӕджер у, зӕгъгӕ, Мӕнӕ фыдӕбонгӕнӕг лӕппу чи у, уый та у кадджын. Раздӕр куыд загътой, минӕвар куы цыдысты, уӕд ахӕм лӕппу горты хал сӕра фӕндагыл уӕддӕр йӕ хӕдзармӕ хӕссы. Йе та уартӕ дуры гуыбынӕй дӕр дон рауадздзӕн, ахӕм сӕра лӕппу. Цы мадзӕлттӕ ис ацы фарстатӕн сырӕзынӕн, уыдон бӕлвырддӕр сты фыст цалдӕр газеты, уӕлдӕр газет, цы газеты кой кодтон, Йӕ ныр мӕнӕ уырыссаг ӕвзагмӕ рахиздзынӕн ӕмӕ ранымайдзынӕн сӕ афтӕ куыстуатон мадзӕлттӕ. Нӕхи бон цы у, мӕнӕ нӕхи бон, нӕхи хъарутӕй. Ӕхца дӕр нӕ нӕ хъӕуы, хицауад дӕр нӕ нӕ хъӕуы, никӕй хуыз нӕ хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ мыггӕгты уынаффӕ, нӕ мыггӕгты уынаффӕ. Мӕнӕ хи хъарутӕй тынг бирӕ пайда ӕрхӕсдзыстӕм Ирыстонӕн. Первое. Добиться утверждения в качестве главного национального празднества регулярные нартские игры с учреждением звания лучший, лучший из лучших юношей Осетии, лучшая из лучших девушек Осетии. Нарты хъӕзтытӕ махӕн Хуыцауы балӕвар кодта диссаджы хӕзна. Мах сӕ нӕ къӕхты бын скодтам, ныртӕккӕ мӕнӕ та хӕрз цыбыр рӕстӕгмӕ уыдысты цыдӕр кавказон хъӕзтытӕ, Кавказские игры. Мах Нарты бӕстӕ куы сног кӕниккам, уӕд нӕ алфамбылайы цы адӕмтӕй, нӕртонӕй пӕскӕнӕй, уыдон дӕр махмӕ цӕуиккой ӕмӕ сын ам ӕмбарын кӕниккам Зилахары. Сымах дӕр Нартмӕ цыдӕр бар дарут, фӕлӕ ӕцӕг Нарты фӕдонтӕ мӕнӕ мах стӕм. Мӕнӕ Зилахар, мӕнӕ Ями ӕмӕ табуафси, хонӕмӕ зӕгъы. Уӕд иронӕн адӕмӕн, Ирыстонӕн йӕ ном дӕр бӕрзонддӕр сырӕздзӕн сыхаг адӕмты хсӕн. Ӕмӕ ӕдасдзинад дӕр уыдзӕн бирӕ фидардӕр. Второе. Добиться перехода осетинского времяисчисления на единый григорианский календарь. Абон мах цӕрӕм дыууӕ календарыл, ирон адӕм. Ӕппӕт дуне цӕры, ну, дзутты кой нӕ кӕнын, стӕй пысылмӕтты кой нӕ кӕнын. Уыдонӕн сӕхи календартӕ. Фӕлӕ аннӕ дуне иууылдӕр цӕры григорианский календар. Мах цӕрӕм дыууӕ календарыл дӕр. Ӕмӕ нӕ уый кӕрӕдзиуыл хаттӕй-хатт сардауы. Нӕ бӕрӕгбӕттӕ схӕлӕмылытӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕ кӕрӕдзимӕ хуынды дӕр, хуынды дӕр, ну, зынтӕй рауайы. Зонут, йӕхӕдӕг цӕуыл дзурын, уый барут. Ӕмӕ ахӕм уынаффӕ куы рахӕссиккам, мӕнӕ Ӕппӕт ирон адӕмы съезд куы уа, уӕд ахӕм уынаффӕ куы рахӕссиккам. Абонӕй фӕстӕмӕ ирон адӕмӕн сӕ богазы цӕуы 00 сахаты фыццӕгӕм январзӕгы. Йӕ уӕд ӕрсабыр уаиккам нӕ бӕрӕгбӕттӕ дӕр, цыппурсымӕй дӕр йӕ бынат ссариккам, афтӕ дарддӕр дӕр нӕ бӕрӕгбӕттӕ дӕр йӕ уӕд ӕнцон нымайӕн уаиккой. Третье. Издать на осетинском, русском, английском языках три книги. «Святилище Осетии», «Осетинский молитвенник», «Осетинский календарь». Четвертое. Инициировать постройку на священном поле Зилахара Осетинского духовного центра из именных камней граждан Осетии. Фыццаг нарт цӕттӕ кодтам, науӕд фарӕстӕм азы. Уӕд оргкомитет куыддӕр афтӕ нытъӕнг ластон, нӕ зон, кӕцӕй мӕм ӕрцыди уыцы хъуыды. Мӕ ма зӕгъын, Зилахары саразӕм моладзаны хуызӕн ахӕм бынат Ирыстоны мыггӕгты бинонты номӕй алчидӕр алы бинонты дӕр йӕ дур бахӕссӕд ӕмӕ дзы йӕ дурыл фыст куыд уа, мӕнӕ у Цомайты Тамерланы бинонты номыл дур, зӕгъы, йӕ та Хъамболты Тарасы бинонтӕй. Ӕмӕ ахӕм именной дуртӕй саразын уыцы моладзан, зӕгъы. Мӕм лӕппутӕ фӕхор-хор кодтой, дам, ӕрхъуыды кӕнын, зӕгъы. Ныр мӕнӕ иу 3 азы размӕ кӕсын ӕмӕ хъусын, ӕмӕ дзуттӕгтӕ чи сты, уыдон Иерусалимы аразын райдыдтой именной дуртӕй. Егъаудӕр сӕм чи нӕ уыди, ахӕм, значит, сӕ кувӕндон цы хуыйны, уый ӕрбайрох мӕ, фӕлӕ ахӕм кувӕндон из именных камней евреев всего мира. Синагога, да. Пятое. Принять и определить сферу функционирования Кодекса чести осетина. Хъыгагӕн, йӕ уыцы кодекс дӕр фыст ӕрцыди мӕнӕй ӕз не рхъуыды кодтон, ӕз не рымысыдтӕн, раст мӕ бамбарут. Цы фембырд кодтон нӕ зӕронд адӕмы куырыхон ныхӕстӕй, йӕ уыдонӕй афтӕ цыбыр цыдӕр равзӕрстон ӕмӕ сӕ йӕ уӕд оргкомитеты размӕ рахастон ӕмӕ сӕ онг кастмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Йӕ уӕдӕй абонмӕ 99 азы абонмӕ нӕ бон нӕу йӕ уыцы кады кодекс сфидар кӕнын. Бӕргӕ дӕр ӕй нӕ кӕн, хъыгдаргӕ кӕй кӕны, знаггад цы хӕссы, нӕ йӕ зонын. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ уынгты цыдӕр чъизи рекламӕты бӕсты иу цалдӕр баннеры афтӕ куы уаиккой ӕмӕ дзы фӕсивӕдӕн зондамоныны кады кодексӕй цыдӕр пункттӕ куы уаиккой, уӕд уый бирӕ пайдадӕр нӕ уаид. Мӕ сфидар кӕнын уый дӕр. Продолжить реформирование воссоздания института Дзуарлӕгтӕ с целью создания национального жречества и возрождения святилищ Осетии. Нӕ дзуарлӕгтӕ дӕр ӕргом ныхасы кӕм нӕй, мам мачи ма фӕхӕрам уӕд, мӕнӕ дзы ам дӕр бирӕтӕ бады. Йӕ моллоимӕ, йӕ сауджынимӕ споры куы рлӕууой, уӕд сӕ молло, йӕ сауджын, уӕллӕй, ныхасӕй сӕ афтӕ амбулдзӕн, бӕргӕ дӕр ӕй нӕ бакӕндзысты, бафӕливдзысты. Уыдон ахуыр кӕнын. Ӕмӕ ууыл дӕр баныхас кодтам, мӕнӕ цыбыр рӕстӕгмӕ райдайыстӕм нӕ дзуарлӕгты ахуырады фарстатыл. Мӕнӕ дзы цыдӕр афтӕ тематикон сфыстӕг дӕр дзы и, ӕмӕ дзы фарстатыл фӕдыл. Краткий курс по истории осетинского народа. Дыккаг, актуальные аспекты осетинской религиозной традиции, язычество или это что? Третье, нартский эпос, набор вульгарных сказок или устное документирование истории. Четвертое, осетинский календарь, как он формируется, Сауярош, я Митуме. Пятое, архитектура культовых и бытовых сооружений средневековой Осетии. Уый Джанайты Славик йӕ бирӕ Мариам уый дӕр тӕккӕ. Уый хъарутӕй куы нӕ спайда кӕнӕм ныртӕккӕ мах, йӕ ӕнӕуромгӕ хъаруйӕ, ӕмӕ Славичы хъарутӕй куы нӕ спайда кӕнӕм, мах уӕд мӕгуыры бон вӕййы. Актуаль, шестой. Актуальные проблемы прикладного управления. Иерархическая система высших сил в религиозных воззрениях осетин. Уый тыххӕй ма мӕнӕ ирон ӕгъдауы мидӕг, нӕ дины мидӕг, арион дины мидӕг Хуыцау ме сконд зӕдтӕ, уыдон сты афтӕ бӕлвырдӕй вӕрнӕ, ӕртӕккӕ мӕнӕ абоныккон наукӕ, управленийы наукӕ чи у, йӕ уымӕ гӕсгӕ бындур бӕстон иу мӕнӕн дыууӕртӕ ӕмхуызон. Этнографический справочник, то есть кто в астинской мифологии, астинский застольный этикет, народная медицина осетин, нравственный облик служителя святилища Зуарлы, Уарзиаты Анатолий йӕ уыдӕттӕ бацамонид, кӕцы дзуарлӕггадгӕнӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыди 25 азы куы цыди, уӕд ӕртӕккӕйыл цӕуы ӕхсайӕгӕй фылдӕр. Ӕмӕ уый цы зоны, уый, уый ӕнӕкӕрон диссаджы зонынад. Абон уымӕ дӕр байхъусдзыстӕм. Седьмое. Определить празднества в святилищах района по образу и подобию нартских игр. Ищина Тыгдары районы Зуаргом вот шаражым хъӕзтытӕ, Нарты хъӕзтытӕ. Восьмое. Принять и утвердить положение о вертикали института Тархон, а также Тархоновекта. Абон он иуӕй-иутӕ ахӕм цъаммар митӕ кӕнынц, ӕмӕ ӕхсӕнад ныхъхъуырынц, ничи ныхкъуыр ничи дӕтты, ӕмӕ фӕрсӕгӕй нӕй, ӕмӕ уый та цъаммарӕй цъаммардӕр. Уӕдӕ тӕрхон куы уаид адӕммӕ, мӕнӕ сыхы тӕрхон, районы тӕрхон, хъӕуы тӕрхон, сӕйраг тӕрхон, уӕд ӕм фӕдзур мӕ йын зӕгъ, дӕ къулбадӕг митӕн уадз, науӕд дыл хъод бакӕндзыстӕм. Куыд нӕ куы нӕ уый сӕм кӕна, уӕд ыл хъод бакӕн, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Девятое. Учредить для учащихся молодежи регулярную развлекательно-познавательную игру на осетинском языке «Худаджил». КВН кажет республикӕйы нӕ сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр, скъолайы, институты, техникумы. Мӕнӕ цы хъыгдары, ӕртӕккӕ йӕ уыцы КВН-ы мӕнӕ афтӕ йӕ тӕккӕ къопи зӕгъы, ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ раздахӕм, мӕ ирон ӕвзагыл ерыс кӕной зӕгъы. Уадз ма уыцы КВН дӕр уа, фӕлӕ ирон ӕвзагыл дӕр мӕнӕ йӕ уыцы ерыс куы сырӕза, уӕд кӕй бахъыгдардзӕн? Уый иу фарста, дыккаг, уымӕн стыр диссаг фӕрӕзтӕ мур дӕр ницы. Десятое. Внедрить в регулярную практику проведения конкурсов на лучшую фамильную книгу, фамильный видеофильм. Я мыггаджы уидӕгтӕ чи нӕ зоны, уый ӕвӕццӕгӕн сауын Иуӕндӕсӕм. Срочно инициировать широкую дискуссию по расселенческой доктрине Осетии. Мӕнӕ ме бады Кожырты Руслан. Это, я без преувеличения могу сказать, это философ архитектуры. Мало того, что он, ну, супер талантливый архитектор, он архитектуру понимает вот как свою жизнь. Ӕвӕццӕгӕн уыцы дискусси нӕ кӕнын хъӕуы уый тыххӕй ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу байдзаг кодта афтӕ машинӕйӕ, цӕрӕгӕй, хъуыдытӕ нӕ кодтам, уыдон уыцы адӕм кӕм кусдзысты, сӕхи кӕм дзӕбӕх кӕндзысты, сӕ сывӕллӕттӕ цы скъолатӕм цӕудзысты, йе та хъомыладон цӕхӕрадӕттӕм, афтӕ дарддӕр. Нӕй, нӕ фаг кӕнынц. Мӕ уыдӕттӕ мах та Дзӕуджыхъӕу егъауӕй-егъаудӕр кӕнӕм, аразӕм, аразӕм уӕладзон хӕдзӕрттӕ. 12. Отобрать из числа студентов-добровольцев строительные отряды для реставрации святилища Осетии и родовых башен. Мах Ирыхъӕуы фыццаг, Ирыстоны фыццаг цалцӕггонд кувӕндон ӕруый у уӕлӕ Ирыхъӕуы Уастырджийы ног дзуармӕ Хуыцауы дзуар кувӕндон. Нӕхи къухтӕй, нӕхи хъӕппӕрисӕй, нӕхи проектмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг Ирыстонӕн йӕ фидауц. Йӕ нӕ чи хъыгдары ӕмӕ нӕ кӕмттӕй цы фӕсивӕд рацыди, уыдон бамбырд кӕнӕм ӕмӕ дзуарлӕгты цӕстынгасмӕ цӕстдаргӕ. Стӕй Джанайты Славичы архитектурон проекты аразгӕ. Йӕ уыцы кувӕндӕттӕ ногӕй сцалцӕг кӕнын. Нӕумӕн дӕр нӕ исты хъӕуы, искӕй ххуыс нӕ хъӕуы, искӕй уынаффӕтӕ нӕ хъӕуы, искӕй ӕхца нӕ хъӕуы. Мур дӕр ницы. Ма иу хатт дӕр мӕ махӕй нӕхиуыл бавзӕрстам, ма уын зӕгъын, тынг ӕнцон у. Ну, тынг ӕнцон зӕгъы, бынтон ӕнцон куыд у, фӕлӕ бацархайын хъӕуы, фӕлӕ уӕллӕй цауарджытӕ, ӕгмар зӕгъы, сырӕздзӕн. 13. Во всех районах обеих республик, в школах с углубленным изучением осетинского языка создать по одному элитному кадетскому классу, куда отобрать из параллельных четвертых классов лучших из лучших без учета имущественного ценза, с присвоением им имен героев живых и мертвых событий 91-93 годов. Классы будущей управленческой элиты Осетии. Сывӕллӕтты хъомылгӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр героикон бындурыл. Мах та мӕнӕ нӕуӕдз дыккӕгӕм, нӕуӕдз фыццӕгӕм, нӕуӕдз ӕртыккӕгӕм азты цы адӕм нӕм, цы фӕсивӕд нӕм архайдта, мӕнӕ куы нӕм ӕрбалӕбурдтой цъӕх хуссары сты, уӕд мӕнӕ ардыгӕй хурскӕсӕнырдыгӕй. Йӕ уӕд уым цы фӕсивӕд фесгуыхти, уыдоны ма исчи хъуыды дӕр кӕны, мӕнӕ хистӕр фӕлтӕрӕй йеддӕмӕ. Уартӕ сывӕллӕттӕ зонгӕ дӕр никӕй кӕнынц. Ӕмӕ йӕ уыдонӕн сӕ ном сфидар кӕнын хъӕуы. Уӕдӕ йӕ уыцы сывӕллӕтты дӕр бамбырд кӕнынмӕ алы районы дӕр фӕйнӕ иу кадетский къласы, уый дӕр стыр диссаг у. Мадӕлтӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг сын бахуыйдысты иумӕйаг формӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнын сырӕздӕн, уартӕ мӕ хъӕлбыд бакодтай, афтӕ. Ӕмӕ уыдон та скодтой худгӕ ма бакӕнут, фӕлӕ уын зӕгъдзынӕн, сӕ сывӕллӕттӕн скодтой, значит, сӕ скъолаты классы дикой дивизийы. Ма бахуд, фӕлӕ уый сӕг у, афтӕ. Уӕдӕ точно по такому же принципу в тех же школах создать элитные девичьи классы с углубленным изучением основ астинской этики, рукоделия, кулинарии и так далее. То есть это классы будущих выдающихся мам и подруг невест. 15. Во всех родильных домах и женских консультациях для обозрения будущих мам оборудовать стенды с астинскими личными, мужскими и женскими именами. Йомандар дишаль фараштатау, ну, кай бацамындатау. Гой мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ районты райдайӕн ис ӕйтмарзӕгӕ, главврачимӕ баныхас кодта, уыцы стендтӕ ӕрцауын. Ӕхсӕрдӕсӕм. Радикально пересмотреть информационную политику, сделав основной упор на молодежную аудиторию. Ис нӕм ӕртӕккӕ иудзинады сайт, ис телеканал, радиостанци дӕр ма саразын хъӕуы ӕмӕ хъӕуы мыхуыр кӕнын хъӕуы мӕнӕ афтӕ бӕстонӕй ирондзинады, ирон ӕгъдауы пропагандӕ кӕнын. Адӕмты хӕлардзинад, адӕмты ӕнгомдзинады кой ма афтӕ дарддӕр. Адӕймаджы адӕймаг цы кӕны, йӕ уӕздандзинад, йӕ зӕрдӕхӕлар, йӕ куыстуарзон, йӕ уыдӕтты кой чи кӕна, мӕнӕ развлекаловкӕ куыд нӕ уа, хца бафидмӕ уартын бонизӕрмӕ цӕгъддзысты, зӕгъы. Афтӕ нӕ, фӕлӕ ӕцӕг ирондзинадыл чи мӕт кӕны, ӕмӕ ирондзинады домӕнтӕ, ӕнкъарӕнтӕ чи рӕзын кӕна адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы, ахӕм радиостанци. Германы ныхас кӕрон цыбыр куывд. Дунесфӕлдисӕг иунӕг стыр Хуыцау, арфӕйӕ дӕ хорзӕхӕй фӕхай кӕн. Ирыстонӕн йӕ ныфсыл ныфс ӕфтау, йӕ цармӕндагӕй уӕд йӕ зӕрдӕ райгонд. Кӕстӕр дзы хистӕрӕн цырагъдар уӕд, ныфсдар, йӕ хистӕр фӕлтӕр фархӕссӕд ӕнустӕм, фыдӕлӕй фидӕнмӕ ӕгъдау дзы уа фидар, зынбоны та фыдмӕдӕй йӕ фӕцух кӕн. Дӕ куывд нын райс, хӕццӕ дӕм уӕд ӕнгомӕй, нӕ нӕ уырны дӕ зондахасты сим. Дӕ рӕдыдтӕ нын бацамон ӕргомӕй, цӕмӕй дӕ фарн та ногӕй скала ирд. Рӕстӕджы домӕн скарз йӕ бон махыл. Нӕ рагон фарн къуыхцы кӕны цӕстыл, цӕмӕдӕр Иры царсӕфты къахыл куырмӕй лӕсы йӕ фыддӕрты фӕдыл. Фыдбылызтӕ ныл тыхстысты пӕзыйау, нӕ кад барӕг сси гӕххӕттын сом. Ӕз тыхджын сайд, фӕливджытӕ гӕдыйы ма хонынц сӕфтмӕ, куыд ӕлхӕд балхон. Нӕхи Хуыцау, дӕ номарӕн ӕмгӕнгӕ, нӕ раттӕг дӕ, нӕ рӕдыдтӕн тӕрхон, мӕнгард фӕтӕгтӕн скуынӕг кӕн сӕ фӕндтӕ, рӕстуд дзыллӕтӕн бахъахъхъӕн сӕ бон. Фыдбон фыдлӕг фыдрӕстӕгӕй нӕ бахиз, мӕнгӕрдты ныфс фӕуӕд уӕрагыл саст, ӕмӕ рынау нӕ чи цӕгъды, ӕхсӕн ис, йӕ уымӕй нын бӕллиццаг хостӕ ратт. Я ӕвӕццӕгӕн афтӕ бакӕнстӕн, мӕнӕ чи бацӕттӕ кодта, пункттӕ бацӕттӕ кодта нӕ боны фӕткы, а уыдон радзурой. Стӕй сӕ уӕд мӕнӕ иумӕйагӕй ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ ныхас райдайдзыстӕм кӕнын. Фылдӕр сымах дӕр уӕ дзурӕн уӕ хъуыдытӕ куыд раргом кӕнат, ӕргомӕй сӕ куыд зӕгъат, мах сӕ иуылдӕр Ныффысдзыстӕм, сфидар кӕндзыстӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр нӕ куысты нӕ куысты плӕнтты бындуры сӕрывӕрдзыстӕм. Ерыс ныхасы бар дӕттын Хъалыгаты Эльбрусӕн. Табуафси. Мӕ ныхас райдайдзынӕн динӕй цӕмӕ дзурын, уый. Мах дӕр кувӕм иунӕг кадджын Хуыцаумӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, афтӕ бирӕты куы фӕрсай, уӕд та мах кувӕм ирон адӕм дуртӕм, бӕлӕстӕм, мӕ уый раст нӕу. Мӕнӕ дзуарылӕгты фарстон, хистӕрты фарстон, уӕддӕр мах кӕмӕ кувӕм? Иунӕг кадджын Хуыцаумӕ, йе сконд дауджытӕм, зӕдтӕм, ӕндӕр ницӕмӕ. Фӕлӕ мах ахуыргӕндтӕ мӕнӕ никӕй ныхмӕ дзурын, раст мӕ бамбарут. Тменов, зӕгъгӕ, мӕ ма бирӕтӕ. Уыдон сӕхӕдӕг фыссынц. Чингуытӕм рацыдысты махмӕ. Ирыстонмӕ. Нӕ наукӕ дӕр бафыста, хицауад дӕр дзы ныффыстой ма на правительство уыцы чиныг афтӕ фыст, кӕдӕй исчи ссара ӕмӕ бакӕса, Тменов, Гонобоблева ӕмӕ Бесолова. Бесолова, ацы чиныг. Мӕнӕ муртаккаг хонынц нӕхиуӕтты, дам, ӕрмӕст йӕхи дурӕй хӕры. Мӕ куы нӕ бамбарын кӕнӕм, йе нӕ кӕстӕртӕн, йе мӕхи бинонтӕ зӕгъдзӕн афтӕ, мӕнӕн мӕ мад уыдис Библиимӕ. Мӕ фыд кодта ирон ӕгъдау. Мӕ цардӕмбал йӕхӕдӕг пысылмон у. Мӕ уым афтӕ ма бамбарут, искӕй ныхмӕ дзурын. Фӕлӕ цӕмӕй бамбарӕм, уӕддӕр нӕ уӕларвон тыхтӕ цытӕ сты, хеуый, мӕ уый абон нӕ райдыдтон архайын. Иу мӕнӕ 16 азмӕ куы цыди, уӕддӕр мӕ чингуытӕ кӕсын, мӕ сӕмбарын. Мӕ кӕд иннӕ адӕмӕн иу нӕ Хуыцаумӕ чи кувы, нӕмттӕ ис сӕ хуыцӕуттӕн, уӕд махмӕ нӕй. Мӕ цӕуылнӕ ис, уый тыххӕй уыдон сӕ бирӕ хуыцӕуттӕ иунӕджы равзӕрстой. Махӕн та кӕддӕриддӕр иунӕг кадджын. Мӕ кӕд мах дин афтӕ сыгъдӕг у, дзӕбӕх хъуыды цӕмӕн дзурӕм цӕуыл? Ӕмӕ бирӕтӕ дзурынц, иуӕй-иутӕ мӕнӕ абон ам махимӕ бадынц, махмӕ дин нӕй. Чидӕр дам арс агуырдта, йӕ фӕдыл цыдис, мӕ уже арс куы федта, уӕддӕр ма йын йӕ фӕд агуырдта. Германы признӕгтӕ кӕй хонынц, дины признӕгтӕ, уыдонмӕ лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд нӕм алцыдӕр ис. Фӕлӕ нын фыст не сты, фӕлӕ фыст дӕр сты. Мӕнӕ Гер зӕдтӕ, дауджытӕ мӕ чингуыты сты. Мӕнӕ сӕ ацы газеты дӕр ныффыстон ныртӕккӕ мӕ мӕхицӕй дзы ницы бафтыдтон. Мӕнӕ чингуыты цы уыдис, уый Цгойты Хазби, Айларти Измаил, не афтӕ дарддӕр. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, тынг бакуыстой. Стасы афтӕ. Иу, иу чиныгӕй иутӕ фыстой, иннӕ фыстой, уыдон дӕр сӕ истой Нарты кадджытӕ ӕмӕ иннӕ эпостӕ. Майор бакуыстой. Гер дарддӕр цӕмӕй хеуонмӕ сидынмӕ бауынаффӕ кӕнӕт. Цы схонӕм мах нӕ ЮНЕСКО дӕр регистраци скӕнӕм. Мӕнӕ рацыдис дзӕбӕх фильм «Осетины на войне» Карауловы. Ном дӕр рауадзын хъӕуы, ирон дин цы адӕм бамбарой. Мӕнӕ муртаккаг ма хоны, мӕн Беслан мауал аразой. Иннӕ диныл хӕст ис, иунӕг Хуыцау, уыдон ма афтӕ фыстой. Ӕмӕ афтӕ ӕмбарынц. Бирӕ хицӕутты чи уынды, уыдон марын хъӕуы. Мӕ хабӕрттӕ рцӕуынц. Мӕ уыл бахъуыды кӕнын. Стӕй мах кӕмӕ кувӕм, уый дӕр ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Мах адӕймагмӕ нӕ кувӕм. Хуыцаумӕ зӕдтӕм дауджытӕ. Ме уыл разы стут? Дуртӕм исчи кувы, уӕд сыстӕд мӕ бакӕсӕд иуылдӕр. Бӕлӕстӕ, бӕлӕстӕм дӕр ничи. Уӕдӕ кӕд мах адӕймагмӕ нӕ кувӕм, уый алчидӕр зоны, нӕ? Уӕд дарддӕр афтӕ, ӕмӕ иунӕг Хуыцау, ууыл дӕр раст сты. Йе Чырысти уый у Хуыцауы фырт, уый зонут. Ӕмӕ махӕн ис Хуыцау, мӕ уӕд Чырысти дӕр Хуыцау, уӕд дыууӕ Хуыцаумӕ кувӕм. Мӕ мачи мӕм фӕхӕрам нӕ? Фӕлӕ мӕм ма афтӕ кӕсы. Сымах ахъуыды кӕнут. Мады Майрӕм. Махмӕ уыдис йе сӕрызӕд, мадызӕд, мӕ уырыс куы цыдысты ӕмӕ нӕ чырыстон диныл куы фтыдтой, уымӕй размӕ дӕр нын уыдис чырыстон дин, алантӕ дӕр райстой. Цыппӕрӕм ӕнусы мӕнӕ иннӕ гуырдзыйы чи уыдис, уый Ирыстоны дӕр уыдис. Ома ног дин нын нӕ уыдис. Фӕлӕ нын барын кодтой мӕ йе рнӕ дауджытӕ сӕ нӕмттӕ бирӕтӕ аивтой, фӕлӕ сӕ мидис сӕхи къухы баззадис. Уастырджи, Уацилла, афтӕ дарддӕр. Ома мадызӕд ӕмӕ уыдон та мать Мария. О, мады Майрӕм. Нӕ зӕгъынц, Майрӕм уый ном у, лӕджы ном. Ме стыр зон лӕджы ном у, фӕлӕ уыдоны кой куы фӕкӕнӕм, уӕд та иконӕ иронау цы уый нӕ зонын, куыд ӕй хонынц, нӕ фӕлӕ Мӕ уыдонмӕ мах нӕ кувӕм. Мой раст нӕу. Фӕлӕ чи кувы, табуафси, чи мӕнӕ бирӕтӕ хъалӕгатӕй дӕр афтӕмӕ цӕуынц аргъуанмӕ, Иосы дины куыст сты. Нӕ иу ӕфсымӕр бацыдис пысылмон динмӕ, уый тыххӕй уӕддӕр не фсымӕр, мах иу адӕм стӕм. Мӕ иу аразӕм, фӕлӕ ирон дин циу, ууыл бацархайӕм ӕмӕ табуафси. Ӕмӕ афтӕ чи хъуыды кӕны, кӕд ӕз рӕстытӕ дзурын, уӕд табуафси иунӕг лӕгӕн йӕ саразын уыдзӕни зын. Мӕ ӕз кувӕг лӕг дӕр нӕ дӕн, дзуары лӕг дӕр нӕ дӕн, фӕлӕ иуыл архайын. Мӕнӕ хер кӕд фӕзына, Хуыцау зӕгъӕд, мӕнӕ Оптинский старецтӕ кӕй хонынц, нӕ? Уыдон Ирыстоны хӕхтӕм кӕсынц. Фехъуыстат, ӕвӕццӕгӕн. Когда откроются священные горы Осетии, уыдон дӕр дзурынц. Мӕ адӕм махмӕ кӕсынц. Мӕ ном дӕр ссарӕм нӕ дины, ис нын дин. Кӕд фыст нӕма у, уӕддӕр. Мӕ нӕ кӕстӕртӕн ӕмбарын кӕнӕм. Мӕ сын дзурӕм. Мӕ уӕхӕдӕг дӕр дзӕбӕх бамбар. Дыууӕ Хуыцаумӕ кувын нӕй. Кӕд кувыс, уӕд чи кувы чырыстон динмӕ, адӕмӕн знаггад ма кӕнӕд, ӕндӕр сӕ ницы хъӕуы. Мӕ цӕуӕнт, мӕзджытмӕ дӕр цӕуӕнт, аргъуанмӕ дӕр цӕуӕнт, ис ахӕмтӕ ӕмӕ ер кришнаиттӕ, ирӕттӕ, ахӕмтӕ дӕр зонын. Мӕ сыгъдӕгзӕрдӕ Хуыцаумӕ чи кувы, уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Херма Герман хӕсты фӕдыл кӕд дзӕбӕх бамбӕрста. Иннӕтӕ мӕнӕ фыст сты, мӕ газеты бакастысты. Мӕнӕ Тамерлан йе уже куыд ӕрбацӕуӕг, афтӕ зӕгъы, мӕнӕ Тамерлан цытӕ радзырдта, уыдон иууылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ер хъуамӕ бапайда кӕнӕм. Мыггаги тыххӕй зӕгъдзынӕн, дыккаг хатт цӕуӕн мауал сты, уый тыххӕй. Мах райдыдтам Хъалӕгаты сайт. Кӕцӕй рацыдыстӕм, кӕм ӕрцардыстӕм, уыдӕттӕ фыстдӕр уыдысты, зонгӕ дӕр ӕй кӕнӕм, фӕлӕ сайт скӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ чиныг куы нӕ фыссай, уый фӕстӕ уыцы чиныг уже ницуал баппардзынӕ, фӕлӕ тӕккӕ интернете ис, мӕ иу рог скӕнын хъӕуы, уже ӕрмӕгтӕ хӕссынц. Ме уыцы куыст райдыдтам, хъыгагӕн, раздӕр ницы архайдтам. Мӕ уыцы куыст дӕр зын цӕуы, ома мӕнӕ афтӕ исчи куы зӕгъа, мӕнӕ фӕдзырдтон мӕ мыггагмӕ, уайтагъд ӕй ацӕттӕ кодтам. Уый афтӕ ӕнцон нӕу. Фӕлӕ ууыл архайын хъӕуы, мӕнӕ кӕстӕртӕ зонай нӕ уидӕгтӕ. Ер интернетмӕ куы бахызтӕн, уӕд дзы ссардтон дыууӕ инӕралы. Иу полный Георгиевский кавалер Хъалӕгаты. Ӕхсӕвӕй авдӕй ма сты Георгиевский кавалер. Мӕ кӕй нӕ фӕрсын, кӕцы хӕдзарӕй сӕ Хъалӕгаты. Кӕцӕй рацыдысты, чи йӕ хъуыды кӕны, кӕй фыдӕлтӕ уыдысты, мӕ дӕр нӕ хъуыды кӕны. Мӕ иу махӕн раст нӕу, фӕлӕ архайын хъӕуы. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Бузныг. Бахатыр кӕнут, хорз адӕм. Ӕз бирӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ цы зӕгъон, уыдон сты абон, абоны онг нӕ кувӕндӕттӕ цы уавӕры сты, дӕ уый тыххӕй. Нӕ кувӕндӕттӕ дих кӕнынц, стыр кувӕндӕттӕ мӕнӕ Хетӕджы дзуар, ахӕм. Комы кувӕндӕттӕ, уымӕй дарддӕр хъӕугӕнтӕ, стӕй ӕппӕтӕй стырдӕр мыггӕгты кувӕндӕттӕ. Ахӕм ирон мыггаг нӕй, кӕмӕн нӕ уыдис йӕхицӕн кувӕндон, уый. Фӕлӕ хъыгагӕн иууылдӕр дӕр уыдон ферох кодтой. Афтӕ иу 30% ма сӕ кӕд зонынц, иннӕтӕ иууылдӕр ӕнӕ сӕ мӕсгуытӕ куыд фесӕфтысты, афтӕ сӕфт ӕрцыдысты. Ӕмӕ мах, конечно, фӕндид уой алчидӕр йӕ мыггаджы кувӕндон куы ссарид ӕмӕ йӕ мыггаг уый алыварс куы бамбырд кӕнид ӕмӕ йӕ мыггаджы фарн куы сфидар кӕнид, уымӕй йӕ уый ахӕм хъуыддаг. Йӕ уымӕй дарддӕр цы зӕгъинаг дӕн, алы кувӕндонӕн дӕр уыдис фыццаг дзуары лӕггадгӕнӕг. Йӕ тӕккӕ бирӕ кувӕндӕтты стӕмтӕй фӕстӕмӕ сты фысымтӕ. Ӕмӕ фысымӕн йӕ хӕс цы у, йӕ цӕхгӕр сцӕттӕ кодта, скуывтой. Фӕлӕ алы кувӕндоны дӕр хъуамӕ уа халӕй кӕй сывзӕрстой, ахӕм адӕймаг. Фыццаг уыцы адӕмты кодтой ахуыр зонддзинӕдты. Ӕмӕ уыдон уыдысты Хуыцауӕй адӕмы хсӕн мӕнӕ точы телтӕ куыд сты, афтӕ куыд проводникӕ, афтӕ, афтӕ куыстой уыдон. Ӕмӕ уыдон руаджы куывд хӕццӕ кодта Хуыцаумӕ, стӕй дарддӕр дӕр цы цагуырдтой, Хуыцауӕй уый дӕр сӕм хӕццӕ кодта. Уый мӕ уыцы хъуыддаг чи уый дӕр срӕстмӕ кӕниккой алы кувӕндон дӕр, уый дӕр нӕ бӕргӕ фӕнды. Уый иу хабар. Иннӕ хабарӕй нӕм и мӕнӕ курдиат, стыр курдиат. Мӕнӕ иудзинады хистӕрты номӕй, иудзинады дзуарлӕггадгӕнджыты номӕй, хӕ бон мӕнӕ нудӕсӕм сентябры 2015 азы ахӕм уынаффӕ куы рахӕссиккат нӕ мыггӕгты минӕвӕрттӕй иууылдӕр дӕр ӕмӕ нӕ кувӕндӕттӕм цӕмӕй карз мауал хӕссӕм ӕмӕ Хуыцаумӕ карз нозтӕй мауал кувӕм, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд куывтой, афтӕ кувой, куыд куывтой, бӕгӕны, къуымӕл, уымӕ майрӕмы ӕхсырӕй дӕр куывтой, афтӕ йӕ уӕд нӕ куыд хӕццӕ кӕнид Хуыцаумӕ. Уыцы хъуыддагыл кӕд разы стут, уӕд ахъуыды кӕнут. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг кӕд абон нӕ бон уа райсын, цӕмӕй карз мауал хӕссӕм, зӕгъгӕ, йӕ удӕй афтӕ банымайут Хъазбеджы хох мӕцъичӕй афӕлдӕхта, зӕгъгӕ. Бахатыр кӕнут йе Толикӕн йӕ хъуыдытӕ сты, мӕнӕ уӕ къухты цы газет и, йӕ уыцы газеты мидӕг. Йӕ дӕр фӕнды мӕ мӕнӕ бакӕсын чит, чи зоны мӕ чидӕр нӕ бакасти. Йӕ сӕйрагдӕр мидис у ӕхсӕнад иудзинады сидт Ирыстоны мыггӕгтӕм, зӕгъгӕ. Йӕ бындур ын бакӕсынӕн Хъыгагӕн, иумӕ ссӕдзӕм ӕнусы дунетӕ ӕрхаудта тыхы азары, кӕцыйы фӕрцы хъалтӕй сӕхи нкъарынц ӕнӕгъдаумӕ къӕйныхадӕн, йе мзӕххонтӕм холыйы цӕстӕй чи кӕсы. О, фӕлӕ нӕма райгуырд иунӕг адӕймаг дӕр, кӕцы уыди сӕрибар адӕмы хъысмӕтӕй. Суанг ма уыдон дӕр, бӕрзӕндтӕм чи стахти, ӕнӕурӕд хъару ӕмӕ мулчы фӕрцы. Ӕнӕбӕрц ерыс ӕмзӕххонтимӕ уӕлахизыл махмӕ кӕсгӕ у фыдбылызтӕ тауӕнгарз. Афтӕмӕй та нӕ фыдӕлтыккон ӕнусон хӕзнатӕ сты цыфӕнды рӕмудзгӕ уадтымыгъӕй хъаруджындӕр. Ирон адӕмы фидӕн у рӕсугъд ӕмӕ бӕллиццаг. Ӕрмӕстдӕр уый фӕрцы, ӕмӕ мах стӕм скифаг сӕрмӕт аланон хӕзнаты къӕбицы хицӕуттӕ. Уыдоны бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕрӕсугъддӕр кӕнын хӕсгонд у мах фӕлтӕрӕн. Мӕнӕ мах фӕлтӕрӕн иухатт дӕр нӕй хахх кӕнын, бахатыр кӕнын, нӕ фӕдыл чи цӕуы, уыдонӕн сӕ хъарутӕ сты тынг лӕмӕгъ. Мӕнӕ мах куы нӕ сраст кӕнӕм, махӕй куы нӕ йыл бацархайӕм, куы нӕ йыл бамӕт кӕнӕм, уӕд уыдонӕн ницуал бантысдзӕн сӕ къухы. Рӕстӕг махӕн бабар кодта дуне сфӕлдисӕджы ныстуантӕ ирон ӕгъдауы хуызы цардмӕ дарддӕр хӕссын. Уӕздандзинады ӕмӕ хӕдӕлвӕсты ерыстӕ сты ӕмӕ хъуамӕ уой ирондзинады бӕрӕггӕнӕнтӕ, ирон адӕймаджы хъӕд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адӕмӕн зӕрдиаг лӕггадгонд Ӕнӕ фӕстӕмӕ кӕсгӕйӕ, ирон ӕгъдау ӕххӕст кӕнын у ӕцӕг адӕймаджы ӕнӕфенгӕ нывонд. Цӕймӕ кӕрӕдзи къухтӕ райсгӕ ферох кӕнӕм стыр хъаугъатӕ, ныфсӕй ӕрлӕууӕм кӕрӕдзийӕн, ӕнувыдӕй ӕмӕ сӕрыстырӕй, сӕрбӕрзондӕй иумӕ бакусӕм нӕ бӕллицыл, адӕмы иудзинадыл. Мыггаджы, рвадӕлты, Ирыстоны цытджын Уӕрӕсейы иудзинады фӕрцы. Мыггӕгты иудзинады сырӕзтӕн фыццаг къахдзӕф хъуамӕ уа хӕхты фыдӕлты уӕзӕг сног кӕнын, кӕнӕ саразын иумӕйаг кувӕн цӕрӕн хӕдзар. Йӕ уый у фыццаг къах, мӕ абон йӕ уый нӕхимӕ мах фӕнды мӕ йыл куыд схъӕлӕс кӕнӕм. Йӕ уый у фыццаг къах нӕ къахдзӕф, нӕ мыггӕгтӕ баиу кӕныны фӕрӕз. Уый тыххӕй ӕз мӕхицӕй зӕгъын, зӕрдӕм цӕгтӕ хицӕй фӕхӕссы. Мах нӕ мыггаджы фыдӕлы уӕзӕг аразын куы райдыдтам хохы, йӕ уӕд уымӕ диссаг уыди. Нӕ фӕсивӕд алы хъӕуты цӕрӕг кӕрӕдзи зонгӕ дӕр сӕ бирӕтӕ нӕ кодтой. Ӕртӕккӕ уым ӕрлӕууыдысты кусынмӕ ӕмӕ кӕрӕдзи къухӕй ерысӕй скафынц. Куыст бауырныдта ӕмӕ нын фӕзындысты, уже сбӕлвырд сты мӕнӕ гыццыл фӕстӕдӕр мыггаджы сӕрлӕуд чи мыггаджы уӕлхъус чи рлӕудзӕн, развӕндагмӕ чи тӕрдзӕн, ахӕм фӕсивӕд нӕм фӕзынди мӕ сбӕлвырд сты. Ӕмӕ сымахмӕ дӕр сидын, иу хатт дӕр ма мӕхи номӕй дӕр. Аздӕхӕм хӕхтӕм, чи нӕ цы комӕй рацыди, Йӕ дзуары бонмӕ куы фӕцӕуы, уӕд йӕ ӕртӕ кӕрдзыны кӕм скува, афтӕ йӕ банымайут, йӕ уыцы бынӕттӕ цардард лӕудзысты, зӕгъы. Ӕмӕ йӕ уымӕй райдайын хъӕуы. Уӕ фӕсивӕды дӕр Иосиф хъуыддаджы фӕрцы баиу кӕндзыстут, кӕрӕдзиуыл сӕ бабӕтдзыстут, кӕрӕдзийы хуыздӕр базондзысты. Уӕхицӕн дӕр уӕ зӕрдӕ уыдзӕн фидар. Сӕрыстыр чи кӕны, нӕ. Уыимӕ мыггаджы чиныг ныммыхуыр кӕнын дӕр. Мыггаджы чиныг кӕнын хъӕуы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зоной сӕ фӕд, кӕцӕй сты, уӕллӕй, мӕнӕ парахат уидаг цы рӕзӕгойӕн нӕй, нӕ, уый ӕнцонӕй сыскъуынӕн и. Мӕнӕ зӕххӕй афтӕ уӕнгуылдзӕй схӕцмӕ стондзынӕ. Фӕлӕ йӕ уидӕгтӕ арф кӕмӕн ацӕуынц зӕххы, ууыл схӕц-схӕц кӕнын хъӕуы, ӕмӕ йын кӕд стона йӕ сӕр, уӕддӕр йӕ уидӕгтӕ та ног талатӕ суадздзысты. Ӕмӕ мыггагӕн йӕ истори уый дӕр афтӕ у. Сывӕллӕттӕ куы зоной сӕ фыдӕлты истори, цы диссаджы хъайтар фыдӕлтӕ сын уыди, йӕ уӕд уыдон дӕр уыдзысты ныфсхастдӕр ӕмӕ сӕрыстырдӕр. Стӕй сӕ сӕр сӕрмӕ хӕсдзысты ӕмӕ сӕхицӕн дӕр агурдзысты ахӕм ӕмцӕдисон ӕмгӕртты. Разамынд хъуамӕ ацы хъуыддагӕн кӕной мыггаджы взӕрст ныхаслӕгтӕ ӕмӕ зӕрӕдты къордтӕ. Ӕмбал кӕмӕн нӕй дунесфӕлдисӕг иунӕггаджы Хуыцау, нӕ абоны рӕсугъд хъуыдытӕн ӕххуысгӕнӕг фӕуы, мӕгуыр мӕнӕгадӕй бахиз. Йер кӕд разы стут ацы сидтимӕ, уӕд та буафси схъӕлӕс кӕнӕм. Ацы ӕмбырд амонджын куыд уа ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ куыд зӕгъӕм ӕмӕ хорз ӕгъдӕуттӕ куыд равдисӕм царды йе ппӕты цӕрӕнбонтӕн бирӕ Цард дӕр ын афтӕ зӕгъын ӕмӕ мӕнӕ Цомайты лӕппу цы ныхӕстӕ загъта ӕмӕ цы хъуыддӕгтӕ загъта, уыдон ын алцӕуыл дӕр разы дӕн. Гыццыл исты лӕг куы зӕгъа хорзӕй, уӕд уый дӕр хорз у. Ӕртӕккӕ Цомайы-фырт бирӕ хъуыддӕгтӕ загъта, бирӕ дзырдтӕ загъта. Хорз дзырдтӕ Ирыстоны тыххӕй бирӕ дзырдта, сӕ цӕрӕнбон бирӕ разы дӕн. Алчидӕр йӕ хъуыды зӕгъӕд ӕмӕ мӕ хъуыды куыд у, афтӕ зӕгъын. Сӕ райсын хъӕуы ӕмӕ дзы царды мидӕг иу-иу цыдӕриддӕр загъта, уыдон иннӕ ӕмӕ куыд зӕгъа, иу иннӕ афтӕмӕй нӕ Ирыстоны иуылдӕр фехъуыстой хорз Ӕз Тырсыйы райгуырдтӕн Ресы хъӕуы. Махмӕ дӕр уыди тынг ӕгъдӕуттӕ, хорз ӕгъдӕуттӕ, алы хъуыддаг дӕр кодтам куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дзуары дзуӕртты куывдтӕ дӕр хорз кодтам, ныридӕр ӕгъдауы уыди алцыдӕр. Фӕлӕ ӕртӕккӕ нӕ хъуыддаг хорз нӕу. Ацы змӕстытӕ куы райдыдтой, Советон Цӕдисы фехӕлды уый фӕстӕ ма ӕндӕр бирӕ зындзинӕдтӕ фӕзындис. Ӕртӕккӕ мӕнӕ Коммӕ фӕндаггон иууылдӕр тӕрсы уым ис, Теркӕй кӕцӕй райдайы, еумсӕрӕн, еу нӕ ком. Ӕмӕ нӕ уырдӕм ацӕуыны бар нал ис. Ӕз уым райгуырдтӕн. Уым Ресыкъыл райгуырдтӕн. Мӕ райгуырӕн бынурмӕ зӕй не мбарын, кӕцы паддзах ис, ахӕм ныхмӕ ӕгъдӕуттӕ нӕ райгуырӕн бынатмӕ дын бацӕуыны бар нал. Уый Хуыцауы раз раздӕр ӕцӕгӕй раст нӕу, адӕмы раз дӕр афтӕ раст нӕу, ӕцӕгӕй паддзӕхтӕ дӕр раст нӕ кусынц ӕмӕ дӕр куыд рауайдзӕн нӕ хъуыддаг, уый нӕ зонын, фӕлӕ нӕ исты гӕнӕн рауайдзӕн, уӕд та ногӕй нӕ бон кӕд бацӕуы, бацӕуы Тырсыгоммӕ, нӕ дзуӕрттӕм скувынмӕ, нӕ хӕдзӕрттӕ фенынмӕ, нӕ фыдӕлтӕ кӕм ныгӕд сты, уыдон дӕр уыдонмӕ дӕр куыд баззайккам, кӕм бацӕуын нӕ куыд сты, цы сты, уый гӕнӕн кӕнӕм. Ӕппӕты цӕрӕнбон дӕр бирӕ уыд. Мӕнӕ ӕмбырд кӕнӕм, ӕмбырд вӕййы дзуарылӕгтӕ дӕр ма уынаффӕтӕ хӕссӕм дӕр. Мах дӕр кусӕм, цӕмӕй дин куыд у, дин ирон дин хӕхте кӕнын хъӕуы. Кувын дӕр хъӕуы, махӕн нӕ дин афтӕ у ӕмӕ нӕ цард афтӕ у, ӕмӕ нын хорздзинад куы цӕуы, Хуыцаумӕ куы цин кӕнӕм, куывдтӕ кӕнӕм, исты тыхст куы баййафӕм, уӕддӕр дзуӕртты ном арӕм. Ӕмӕ уыдон дзӕбӕх фыдымбӕлы афтӕ скъуыд кӕй кӕны, уый хорз вӕййы. Конечно, афтӕ зӕгъынц, хсыгӕй дӕр дӕр ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, нуӕзтыл ницы дӕтты. Кувын у, зӕрдӕйӕ кувын, Хуыцаумӕ кувын, йӕ ахсджиагдӕр хъуыддаг. Ӕмӕ хорз хъуыддаг йӕ фыды сӕргълӕууӕг дӕр Бузныг фӕсивӕды номӕй Магкаты Кӕм дӕ? Магкаты. Бакеев. Раст зӕгъгӕ, цӕуинаг ну гыццыл мын нӕ уади, мӕ ӕнхъӕлдтӕн нӕ фӕзындзынӕн, мӕ цӕттӕ дӕр нӕ дӕн. Адӕмы ӕхсӕн дзурын дӕр зонын хъӕуы ма схъуыр-мыхъуыр кӕн дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, нӕ эр бирӕ хистӕртӕ нӕ номдарӕй цы нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ бонджындӕр нӕ чи у, уый цыдӕр хабӕртты йӕ фӕнд фӕтӕры. Мӕ раст уа ма уа, фӕрсгӕ дӕр никӕй бакӕны. Йӕ мӕнӕ кувӕндӕтты дӕр, алы рӕтты дӕр даже ӕрызӕлӕг ираг дӕ мӕнӕ сыхӕй-сыхмӕ дӕр ӕгъдау мидӕг ахӕм ӕй, ну, ацы сыхы мидӕг, зӕгъгӕ, йӕхи гъдауи. Мӕ мӕнӕ куыд ӕмбырд кӕнӕм, нӕ, афтӕ нӕ хистӕртӕ кӕм уониккой, мӕ иу йедмӕ куы рцӕуиккам, растдӕр куыд у, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ, фӕлӕ алы ран дӕр йӕхи гъдауи, зӕгъгӕ, фӕлӕ иу йедмӕ ӕрцӕуӕм, иу, куыдӕй зӕгъон, ныш иу хатдзӕгмӕ, о. Гыццыл, гыццыл тыхсгӕ дӕр кӕм бахатыр. Стӕй ма нӕ мӕнӕ нӕ хицауадмӕ дӕр куыдӕй кӕсынмӕ сӕ ницы хъӕуы, афтиддӕр выборты бон дӕр хъуыды кӕнынц, фӕлӕ гыццыл уыдонӕй дӕр нын ӕххуыс куы уаид, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр нӕ уаид. Уый тыххӕй ма бирӕ хуымӕтӕг адӕмӕн сӕ бон бирӕ цыдӕртӕ скӕнын нӕу, кӕм уавӕртӕ сын нӕй. Эр-молодежь номӕй та зӕгъдзынӕн, мах кӕдфӕнды дӕр хистӕрты фӕдыл ацӕудзыстӕм мӕ куыд хъӕуы, фӕкӕсын дӕр хъӕуа, цы хъӕуа, уый скӕндзыстӕм. Цыма зӕгъон, зӕгъинӕгтӕ бирӕ, фӕлӕ дзурынмӕ дӕр сӕрӕн нӕ дӕн, мӕн бахатыр кӕн. Фӕлӕ цӕрӕнбон бирӕ. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕ хъӕуы. Фӕрнӕйдзаг у. Цы хистӕрты къухӕй рацыдтӕ, уыдонӕн фӕрнӕйдзаг у. Мӕнӕ Эльбрус уайтагъд сымахмӕ уыйбӕрц бирӕ куыст кӕсы нӕ уӕ размӕ ис ӕмӕ ӕнӕкӕрон тынг мӕ фӕнды ды кӕсын дӕм мӕнӕ хуыздӕртӕй сӕ хуыздӕртӕй дӕ. Ӕмӕ ды дӕр дӕхимӕ куы райсис уыцы хӕсыбӕрттӕ, дӕ алфамблай ратымбыл кӕнын адӕмы, фӕсивӕды, фӕсивӕды. Ӕмӕ нӕ кувӕндӕттӕ цалцӕг кӕнын куы райдайӕм, уый дын иу фарста дарддӕр Нарты хъызтӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Уый дын дыккаг фарста, уӕззау фарстатӕй. Уӕдӕ ну, ну ӕнӕкӕрон бирӕ, бирӕ цыдӕр хӕсвӕрдтӕй сымахыл фӕсивӕд. Уӕдӕ ӕз цӕмӕ зӕгъын, фӕсивӕды кувӕндӕттӕ цалцӕг кӕнынмӕ ӕрбалвасын хъӕуы. А уыдон уыцы куыстыл куы ныллӕууой, уӕд дзы кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕ уыцы кувӕндоны нӕмӕнгӕй баззайдзӕн. Мӕ уый та райсом уыдзӕн дзуарлӕг, нӕ фӕсивӕдӕй. Фӕлӕ уый уже уыдзӕн бынтон ног къӕпхӕн, бӕрзонддӕр къӕпхӕн, уый тыххӕй ма адон сты тынг ахуыргонд. Ӕз мӕнӕ ацы телефоны ницы мбарын, мӕнӕ нӕй мӕ гыццыл уафар пирот, мӕ гыццыл чи у, ой мын ӕй ацаразы ӕмӕ мын ӕй ӕрбадӕтты. Адон махӕй бирӕ зӕнджындӕр сты. Мах цард фылдӕр федтам. То есть уырыссагау ӕй зӕгъын афтӕ, мы мудрее, но они умнее нас. Ӕмӕ бирӕ куыстон ӕмӕ кӕсы, мӕ цӕттӕ кӕнут, стӕй дӕхи фӕсфӕдмӕ алас. Мӕнӕ Батрадз бады, мӕнӕ нӕ разамонӕг. Ӕмӕ йӕ телефонын райс, йӕ координаттӕй райс, дӕхион телефонын ратт. Райсомы бон мах хъуамӕ сымбырд кӕнӕм фӕсивӕды, мыггӕгты фӕсивӕды. Ӕмӕ бӕстонӕй аныхас кӕнӕм. Мӕ сын мах куы дзурӕм уыдӕттӕ, уӕд чи зоны мӕ сӕм нӕ бахъардзӕн. Зӕгъдзысты, адон уӕртӕ хистӕртӕ зӕрӕдтӕ мӕ та сӕ йӕхтӕ нӕ уадзын сӕ митӕ. Фӕлӕ сын мӕнӕ дӕу хуызӕн лӕппутӕ куыд барын кӕной, мӕнӕ нӕ уый дӕр афтӕ бакӕнын хъӕуы, уый дӕр нӕ афтӕ бакӕнын хъӕуы, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыдзӕн диссаджы, диссаджы хорз. Зӕгъон бахатыр кӕн. Молодежи бирӕты фӕнды ӕрыгон лӕппутӕ. Мӕнӕн мӕ фыды фыд уыди кувӕг лӕг, куырыхон лӕг уыди. Йӕ риу чындзӕхсӕв уа, циндзинад уа, ну, хистӕрӕн-иу бадти. Мӕхӕдӕг ӕддӕмӕ уарзтон, цомӕ бирӕ цыдӕртӕ уже нал ис, мӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ зонын. Фӕлӕ чи бацамона хистӕртӕй, уый дӕр нӕй. Ӕндӕр ӕрыгон молодежи мӕнӕ тынг бирӕты фӕнды цыдӕртӕ базонын, бакӕнын дӕр мӕ бацамонӕг сын нӕ вӕййы. Ӕрдӕбон куыд загъта, Толик дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дзырдта уарзӕтӕн, кувӕндӕтты ничи. Мӕ кӕдӕмдӕр ссӕуынмӕ сын чи бацамона, уый нӕй. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, уӕ арфӕтӕ бирӕ. Бузныг дын, бузныг. Дард ма ма алас дӕхи хӕстӕгдӕр балӕуу. Ныхасы бар Джанайты Славикӕн. Слава! Джанайты Славичы чи зоны мӕ уже йӕ чидӕртӕ нӕ зоны, фӕлӕ йӕ ном чи нӕ фехъуыста, уый ахӕм. Реком куы басыгътой, уӕд ӕй чи сцалцӕг кодта йӕхи хъару, йӕхи хъӕппӕрисӕй, йӕхи зӕрдӕхъӕрзадӕй. Ӕуый мӕнӕ Славик Джанайты. Уӕдӕ Цымыти Тхосты дзуар ма афтӕ дарддӕр тынг бирӕ куыст кӕны. Фӕлӕ раздӕр уӕ хатыр курын Славичы номӕй. Иу гыццыл иронау бынтон парахаттӕй нӕ йӕ бон бамбарын нӕу мӕ ӕфсӕрмы кӕн уый тыххӕй. Хаттӕй-хатт дам уырыссаг ӕвзагмӕ куы рахизон, куы рахизон, дам нӕ ныххатыр кӕн Слав, хатыр дын кӕнӕм. Куыддӕр дын у ӕнцондӕр, афтӕ ма дзур. Абон фыццаг хатт мах систам уыцы темӕ. Нӕ сывӕллӕтты, нӕ фӕсивӕды сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, сӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ сӕ раздахӕм, зӕгъгӕ, арӕзтадыл сӕ бацайдагъ кӕнӕм. Мӕ хойы фӕдыл дӕр мах стыр ныфс дӕуӕй дарӕм. Ирӕттӕн базари ныхас Ирӕттӕн ныхас базар. Хохӕй ралӕджын чон, фӕлӕ фӕстӕмӕ раздӕхын зын у. Мӕнӕ скъуыддаг, ацы фарстатӕй райстат. Хорз сты иуылдӕр. Фӕлӕ фылдӕр хъуыды кӕн, фылдӕр хъӕуы хъуыды кӕнын уыцы фарстыл. Аныхас кӕн. Не стыр фӕстӕмӕ базари бынӕттӕй чи ссыди, сӕрынмӕ дыккаг базарад кодта кувӕндон. Бар райста бынатӕй. Ауади ссыди фӕстӕмӕ. Бахатыр кӕнут мӕнӕн, ссӕттӕн дӕн мӕнӕн ныхас. Мӕнӕн табыч фӕсивӕд. Фӕсивӕд ныр тымбыл кӕн, мӕн загъта. Фӕсивӕдимӕ зурджытӕ. Фӕсивӕдӕн нал хъӕуар мӕ хоны къухӕй разы стӕртӕ, стӕртӕ сӕттӕ кӕны. Дзурын мӕ бон нӕу. Нуз Алцӕмӕн дӕр раздӕр, Мӕскуы дӕр, Жор, Мӕсыг дӕр Жор. Йӕ авдӕм ӕддаг уӕларв кӕй хоныс, нӕ, открытая площадь веранда, Жор или кувгӕ кодтой. Уыдон дӕр Жортӕ сты ирӕттӕ. Жортӕ хъӕуы уын раздӕр, уыдон нӕ иу кӕныс, уыдон нӕ фӕстӕмӕ рыздӕхын кӕндзысты нӕ хӕхтӕм, нӕ бӕстӕм, фӕстӕмӕ сфидар уыдзысты, хӕсты фӕрсы мах сфидар уыдзыстӕм. Ирӕттӕн ис ныхас зонтӕй. Хохфарджын быдыр бӕркадджын. Мӕнӕ тӕккӕ бӕркад фӕзынди бирӕтӕ быдыры. Мӕ кӕд ӕгъдау бамбарой, уыцы хъуыддаг бамбарой, уӕд се мӕнӕ уже ис ахӕм чидӕртӕ фӕзынди. Кӕсыфарсы хохы райдыдтой рӕсугъд кӕнын дзуӕрттӕ, рӕсугъд кӕнын мӕсгуытӕ, фӕстӕмӕ фидар кӕнын. Уыцы хъуыддаг ма Хуыцау уӕд. Спасибо. Цӕрӕнбон ӕнӕрдӕбон байхъуыстай дӕ цуры дзырдта Аккаты Эльбрус. Ныфс, ныфс нын радтой сӕ цӕрӕнбон. Ныхасмӕ нӕ хуры нӕ мады фсымӕр Хъамболты Аслӕнбег. Табуафси. Тереппӕты цӕрӕнбонтӕй бирӕ уӕд, ардӕм мах мӕнӕ кӕрӕдзимӕ хъусӕм. Цӕй тыххӕй ӕрӕмбырд стӕм, уымӕй фӕраст вӕййӕм, стӕй та иу фарс ацӕуӕм. Мӕ стыр ныхасы хабӕрттӕм дӕр бацӕуӕм, стӕй та ӕндӕрырдӕм дӕр ацӕуӕм. Мах ӕрӕмбырд стӕм мыггӕгтӕ, мӕ цӕмӕй фондз лӕджы уа, 10 лӕджы уа мыггӕгтӕй сӕхӕдӕг равзарой ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕн дӕр мах, допустим, мах Хъамболтӕй стӕм. Мах Нары хъӕуӕй ралидзгӕ стӕм Дыгургомы. Мӕнӕн нӕ фыдӕлтӕ цы бафӕдзӕхстой, нӕ куывдтӕ дӕр, нӕ цинтӕ дӕр, Дыгоронау дӕр дзорун, фал мин ӕнцондӕр ӕй иронау, ами беретӕ нӕ лӕдӕруй может дыгоронау. Ӕма цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъӕн? Махӕн нӕ кӕстӕртӕ мах цы зӕгъӕм, хъуамӕ уыдон кӕной. Мӕнӕ Тамерлан гыццыл раздӕр афтӕ нӕ загътай, Тамерлан, ходысыл бакӕнӕм, ӕндӕр махмӕтӕй мӕлӕн сер искӕй кӕстӕртӕ ходы куы бакӕнӕм, хъуыды дӕр нӕ не ркӕндзысты. Понимаешь? Стӕй сын замечание куы кӕнай, нӕ, ӕз бирӕ хӕттыты замечание скодтон, ӕвзӕртӕ дзургӕ цӕуынц, кӕнынц ӕмӕ дзӕбӕх лӕппу, дзӕбӕх чызг. Фӕлӕуу-ма, ӕмӕ дам пошел ты. Ӕмӕ фӕфӕрсын сӕ, ды кӕмӕй дӕ? Мӕ дын нӕ зӕгъдзысты? Мӕ мах нӕ кӕстӕртӕ кӕд мӕ хирвадӕлтӕй дӕр вӕййынц, уӕддӕр нӕ зонын. Фӕлӕ уал фыццагы дӕр мӕнӕ ай ацы съезд цӕй тыххӕй у, фыццаг форумы нӕ уыдтӕн. Фӕлӕ ерӕй бамбӕрстон, ӕрӕджиау фӕсагъӕс кодтон мӕ Дыгуры йӕ фӕстаг зонд хуыздӕр узӕг афтӕ мӕм ӕрцыди бамбӕрстон ӕй. Ӕмӕ мах нӕхӕдӕг нӕ мыггагӕй фондз лӕджы равзарӕм. Нӕ кӕстӕртыл хъоды кӕнӕм, нӕмгӕ сӕ кӕнӕм, цы кӕнӕм, уый дӕр хъуамӕ мах. Ӕмӕ уӕд ӕрбацӕуӕм ардӕм ӕмӕ зӕгъӕм, мах ахӕм хабар скодтам ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр хъусдзысты махмӕ, мах дӕр сын цы зӕгъӕм, уый кӕндзысты, нӕ куывддонтӕ йеддӕмӕ ахӕм тынг дзӕбӕх арӕзт сты, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ Тамерлан кӕй зӕгъы, уый дӕр хорз куыд у. Мӕнӕ Нарты мӕсыг куы саразӕм, мӕ чидӕр йӕ дзӕбӕх дынджыр дур куы рбахӕсса ӕмӕ мӕсыгы фарсыл куы адӕпустин, Хъамболтӕй кӕнӕ Хетӕгкатӕй кӕнӕ искӕмӕй мӕнӕ цы дзӕбӕх дур у, уӕд лӕгӕн ӕхсызгон уыдзӕн кӕмдӕрты. Емӕ давай кӕрӕдзи бамбарӕм, цӕй тыххӕй ӕрӕмбырд стӕм. Стыр ныхасӕн дӕр ӕгъдӕуттӕ мӕнӕ ам куы рӕмбырд уӕм, уӕд уыцы гӕххӕтт протокол мӕнӕ куыд загъта Дзугой-фырт, афтӕ протокол скӕнӕм ӕмӕ зӕгъӕм, уӕд мыггӕгты афтӕ фӕнды, мӕ цӕмӕй нӕ сидт дӕр иу уа, цӕмӕй нӕ сӕрӕбӕрзӕй дӕр ӕрӕвӕрд дӕр иу уа, ӕртӕ чъирийы дӕр иу уа, дыууӕ кӕрдзыны дӕр иу уа. Ахӕм протокол дӕр скӕнӕм мӕ сын нӕ бамбарын кӕнӕм нӕ Мӕнӕ куыд сӕ фӕзӕгъынц, афтӕ цы бафӕнд кодтам, уый сын бамбарын кӕнын. Йӕ бирӕ дзурын ӕмӕ уӕ хӕдзӕртты дзӕбӕхӕй цӕрут, ӕнӕнизӕй цӕрут, сӕфгӕ уӕ кӕнынц нӕ кӕстӕртӕ. Мӕнӕ ма мӕм йӕ уыцы ныхаси ӕз заводы поселоччы цӕрын, ӕмӕ дзы ис 3000 хӕдзары, 21 20 цӕрӕгы. Ӕмӕ заводы поселоккы афтӕ куы рацӕуай изӕрӕй, уӕд мӕнӕ крокодил ӕйчытыл куыд сбады, афтӕ къахынц палисадниктӕ йедтӕ цыдӕр закладкӕтӕ скодтам, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ ахсгӕ дӕр ӕркӕнынц. Мӕнӕ сӕ чи уӕй кӕны, уыдон дӕр ӕрцахсынц. Ӕмӕ кӕс, мӕ сулӕфынц адӕм, стӕй та къуырийы фӕстӕ сӕ хӕдзары бады мӕ та ногӕй цӕттӕ кӕны хабӕрттӕ. Ӕмӕ милицӕмӕ ахӕм вопросы радтой иу хатт. Ау, сымах сӕ куырсаг судат, мӕ дам, уый дам уӕлейы у. Мах дам сӕ рцахсӕм, мӕ дам сӕ сыздавад кӕнӕм, ӕмӕ та дам ногӕй рацӕуӕм, цӕмӕ афтӕ кӕнут. Мӕнӕ фӕсивӕд еумӕй дӕр сӕфынц. Алы мыггаг дӕр, алы чи дӕр, йӕ фӕсивӕд дӕр ӕрӕмбырд кӕнӕм. Мӕ сын хъоды дӕр сын еуӕд бакӕндзыстӕм. Мыггаг йӕ кӕстӕрыл куы бахъоды кӕна, уӕд уый цӕуылдӕрты сагъӕс кӕндзӕни. Мӕ давайте фӕкӕсӕм мӕнӕ Тамерланмӕ дӕр ацы хабар дӕр. Стӕй Тамерлан дӕуӕн дӕр рӕсагъд уыди алы йӕ форумы дӕр ӕмбырд кӕндзыстӕм, мӕ цы бакодтам, цы хабар, цы ныхас ныл ӕрцыди, уый ма мӕ ӕрӕмбырд стӕм, ма ацыдыстӕм, мӕ та иннӕ форумы дӕр ӕрцыдыстӕм, мӕ та фӕдыл фӕныхас кодтам. Афтӕ куыд нӕ уайа, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ конкретно мӕ исты, ӕз дын куы зӕгъын, мӕнӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, стыр ныхасы хабӕрттӕ дӕр кӕд, уӕд зын гӕххӕтт арвитӕм, форум афтӕ решили. Кӕстӕртӕ йӕ алы мыггагӕй дӕр хистӕр чи уа, иу лӕг, уый отчет скӕнӕд. Мах нӕ мыггаджы афтӕ бакодтам, уфтӕ бакодтам, зӕгъгӕ. Ӕндӕр афтӕ ӕрӕмбырд уыдзыстӕм ӕмӕ та ницы, ницы, ницы ма, уый раст нӕу. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ бахатыр кӕнут, уӕ хӕдзӕртты дзӕбӕхӕй цӕрут, уӕ кӕстӕртӕ уӕ уӕхи фӕндаг. Бузныг, бузныг, Ахситы хабарӕй иугыццыл дзуапп справка уайтагъд Аслӕнбегӕн хъуыддаг уый мидӕгимӕ фыццаг форумы ӕрмӕджытӕ чи цӕттӕ кодта, уыдон уыдысты ӕндӕр адӕм. Мах дзы ницы бар дардтам уыцы уынаффӕтӕн. Йӕ ныр ӕртӕккӕ къахӕй, значит, мӕнӕ ам цы уынаффӕтӕ рахӕссӕм, уыдон мах архайдтам. Дарддӕр, стӕй мӕнӕ закладкӕ теты тыххӕй, уый дӕ диссаг кар фарста уыдзӕггӕ. Мӕнӕ ам и, мӕнмӕ гӕсгӕ, Саулохты Ричард. Ауый ӕртӕккӕ архайы алайнаг дружинӕ сымбырд кӕнын. Фӕсивӕд, Ирыстоны фӕсивӕд сымбырд кӕнын. Мӕнӕ чи халы боны фӕтк ӕмӕ адӕмы чи бӕрбын кӕны, уыдоны ныхмӕ тох кӕнгӕ тох чи ракӕндзӕн, ахӕм барвӕндонӕй, ахӕм къорд алайнаг фӕсивӕд. Ӕмӕ уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ сырӕздзӕн йӕ заманы. Ныхасы бар Дзугкойты Хасанӕн. Уе ппӕтӕй дӕр стыр хатыр курын, сымах аккаг ныхас нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ Бубыфцӕгӕй Ӕрджынарӕгмӕ цыдӕриддӕр зӕдтӕмӕ дауджытӕй Ирыстон уыдон фӕдзӕхст куыд уой, ахӕм арфӕ дунейы фарн ракӕнӕд. Йӕ ныр мӕнмӕ цы хъуыды ис, уый зӕгъдзынӕн, куыд бауынаффӕ кӕнат, уый та уӕ барӕхи. Мӕнӕ хер абон цы адӕм нӕ ӕрӕмбырд кодтой, уыдонӕн сӕ йӕ чи у фыст сӕ положени, уым афтӕ фыст ис фыццаг пункты. Активное взаимодействие со средствами массовой информации. Это первый пункт. Второй пункт. Совместная работа с органами государственной власти в подготовке подрастающего поколения в духе патриотизма. Вот так гласят эти два пункта. А я не знаю, прав я буду или нет. Выполняя эти пункты, я предлагаю следующее. Значит, обратиться к нашим ученым от имени нашего форума и сказать, чтобы так как наши соседи выставили, что они предки Алана, выставили, значит, на въезде в их государственную, значит, границу арку Алана и так далее и тому подобное. Я не знаю, как вы сочтете нужным, но обратиться, еще раз повторяю, к нашим ученым любых рангов, чтобы они выставили против вот этого, значит, работы тех ученых любых рангов, которые с давних пор занимались, значит, нашими делами, нашей нации, нашего народа. И опровергнув притязаний наших соседей, что Алани это их предки. Вот такое мое мнение. Я считаю, что это первый вопрос актуальный для нашего народа. И совместно со всеми, значит, органами государственной власти вот это опровергнуть. Мне тот раз было сказано, что мы в политику не влезаем. Это не политика, это жизнь нашего народа. Это мое мнение. Может, кто-то поддержит, а может и нет. Оно в истории останется, если мы его не опровергнем сегодня, то в истории останется. И когда-то, в кавычках, эти хорошие люди выставят и скажут, а вы какие наследники Алана? Вот мы, наследники Алана. Это у них позволит их совесть. Вот я не знаю, как вы поставите вопрос, проголосовать за это, чтобы вот этот выставить, значит, попросить наших ученых, чтобы выставили это и в сайте, и в печати, вот, совместно с государственными, значит, властями, культурно и уважительно. Что мы доказали, что Аланы это наши предки. Я не знаю, как вы на это смотрите. Уыцы фарстайӕн Хасан, мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстоны ахуыргӕндтӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейы ахуыргӕндтӕ дзуапп радтой раджы. Мӕнӕ 2 азы размӕ дӕр ам уыди наукон-иртасӕн конференци Аланты историйы тыххӕй, ӕмӕ иууылдӕр фӕсарӕйнаг историктӕ, нӕхи бынӕттон историктӕ, уыдон иууылдӕр ӕмхъӕлӕсӕй загътой, этногенез осетинского народа прямо проистекает из скифа, сармата, аланского. Правильно, но я знаю, что это не было сделано в сайте, его нет. Ну, уый ӕндӕр фарста. Афтӕ бакӕныстӕм, ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕнӕ 15 регион чи у, стӕй егъаудӕр сайттӕ, уыдонмӕ фӕсиддзыстӕм, цӕмӕй мыхуыр кӕной ахӕм ӕрмӕг. Кӕд адӕм раджы сты, уӕд нӕ. Бузныг. Дыккаг фарста. Абон. Хъуамӕ раст нӕ уон, фӕлӕ алы ӕдыл дӕр йӕхирдыгонау кафы. Куы райсӕм ӕппӕты фыццаг, чи вӕййы хъӕуы мидӕг, хъӕусоветы хицау. Ёрдыгӕй байдай, ӕмӕ нӕ президент уон. Чидӕриддӕр цӕуы хицауадмӕ, афтӕ нӕ зӕгъынмӕ мӕнӕ литературный ӕвзаг зона, грамматикӕ ма райа, фӕлӕ ирон ӕвзагӕй ныхас кӕнынмӕ хъуамӕ зона, зӕронд лӕг, зӕронд ус куы бацӕуа, уӕд уый. Нӕ зонын, куыд фӕнды йод, фӕлӕ может быть, мах номӕй бацӕуӕн ис паддзахадмӕ, историмӕ, конституцимӕ, ӕмӕ сӕ ракурӕм. Ахӕм пункт бахӕссӕм нӕ Конституцийы, цӕмӕй хицауады уӕнгмӕ любого ранга уый хъуамӕ зона ирон ӕвзаг ныхасы, мӕнӕ ныхасы, нӕ зӕгъын литературӕ. Ирон зӕгъын. Уый хорз куыд у, мӕнӕ ӕртӕккӕ уый номыл, ӕвӕццӕгӕн, мах сидт райсдзыстӕм. Абон онг нырма Ирыстоны ис нӕу закъон ӕвзӕгты тыххӕй. Рагӕй дзурӕм мах нӕхи хсӕн уыцы фарстайыл, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ кӕд сымах нӕ фарсылӕууӕнмӕ сразы уыдзыстут, уӕд иуылдӕр схъӕлӕс кӕндзыстӕм ӕмӕ нӕ мыггӕгты номӕй фӕсиддзыстӕм нӕ хицауадмӕ, цӕмӕй райсой закъон ӕвзӕгты тыххӕй, Ирыстоны ӕвзӕгты тыххӕй. Ӕмӕ уым уже бӕлвырдӕй фыст уыдзӕн, цавӕр ӕвзагыл хъуамӕ дзурой нӕ разамонджытӕ, ма афтӕ дарддӕр, ма афтӕ дарддӕр. Уым дзы бӕстонӕй уый. Фӕлӕ мардӕй исты куы архайа, хуызӕн нӕ. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ тагъд уыдзӕнис ӕвзӕрстытӕ нӕ паддзахадӕн республикӕйы хицауад. Стӕй уӕд ма иунӕг хабар, уый ӕцӕгӕй мӕнӕ гъенырмӕ зӕрдыл Цӕмӕн кӕнынц партийы хъӕлӕс, кӕд мард, мӕсхаг ӕмӕ нӕ бӕззы, уый уыцы партийы ӕмӕ уыцы партийы хъӕлӕс кӕнын иннӕты тыххӕй, уый, уый кой цӕуылнӕ кӕны? Лӕгӕй-лӕгмӕ алкӕуыл дӕр хъуамӕ кӕной хъӕлӕс. Мӕнӕ бӕззы Хасан схъӕлӕс кӕн, нӕ бӕззы Тамерлан, ай схъӕлӕс кӕн. Разы дӕн, разы. Нӕ фынгӕй байдыдтам хъысмӕты фынг халын, ирон ӕгъдау халын. Нӕ зонын, ирон хъӕу Нарты зӕронд чиныг чи нӕ бакаст, хӕццӕн ахӕм нӕй. Ӕмӕ сӕм сӕ алы фынгыл дӕр уыдис ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ ӕртӕ уӕхсты раздӕх хуылфыдзаумӕ. Ӕмӕ тар бахаста фӕрсытӕ. Уымӕн нӕ ӕмӕ сымах дӕлджиныг кӕнут, ӕмӕ уӕ фӕргӕ дӕр нӕ кӕнут. Ӕвӕццӕгӕн ме нӕ зоны, ӕз федтон, значит, хеудон, стӕй ӕрыййӕфтон хеудон, ӕз ӕрыййӕфтон, мӕхиуыл цыппар сызӕры. Фӕлӕ ӕз ӕрыййӕфтон, значит, фондзыссӕдз азӕй уӕлӕмӕ чи зыди, ахӕм лӕгтӕ нӕ хъӕуы мидӕг. Ӕмӕ хеудон куывтой ӕртӕ уӕхстӕй, раздӕх хуылфыдзаумӕттӕй. Иу сӕмбал ӕмӕ дыууӕ физонӕджы. Йӕ мын бахатыр кӕнут, бирӕ фӕдзырдтон, мӕ ходуасты уазӕгуат мӕ фӕдыл ӕз дӕр дзуркойты, ӕмӕ мӕ фӕдыл ӕрбакодтон мӕ ӕртӕ фӕлтӕры. Ӕз нал ссарын, фӕлӕ мӕ дӕле чи, йӕ усфӕлтӕр уыдон дӕле ӕмӕ фӕстӕ. Цӕмӕй уыдон дӕр абон феной мӕ райсом судзӕн изоной, уе ппӕт салам дӕр Хуыцау бирӕ скӕнӕд, Хуыцауы уазӕг. Бузныг, Хасан, бузныг. Иу гыццыл фӕзилӕн захӕримӕ. Стыр хатыр бакӕс. Фарон бацыд. Абон ӕз рӕсугъд бон цӕттӕ нӕ кодтон мӕхи дзурынмӕ, фӕлӕ фӕлӕ мӕ дыууӕ ныхасы. Мӕнӕ ӕрдӕбон афтӕ дзырдтой, раздӕхӕм хохмӕ, алчидӕр. Уый хорз у. Мӕ дзы транспорт куыд уа, скъолатӕ куыд скӕной. Бауырныд уӕ, уым цӕргӕ ничи кӕндзӕн. Ахуыр дӕр дзы ничи кӕндзӕн. Фӕлӕ мӕн фӕнды, ӕмӕ мӕнӕн мӕ фыдӕлтӕ рацӕугӕ сты Цӕгатмӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды ӕмӕ зонын, уыдтӕн дзы, фӕлӕ дзы нӕ мӕсыг нӕ баззад, ницы дзы баззад. Просто зон ам цардысты мӕ фыдӕлтӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр ӕвӕццӕгӕн рацӕугӕ сты хох. Мӕ дзы чидӕртӕ уже сбынат кодтой ӕмӕ ӕхсӕвон, сабаты, сӕ отпусктӕ ном уадзынц сӕуыл. Той ӕндӕр ӕндӕр ныхас. Ӕмӕ мӕ фыдӕлтӕ кӕм уыдысты, уымӕ фӕнды мӕ мын гӕбаз курӕтиккой зӕгъ, ӕмӕ кӕд дзы мӕнӕн мӕ бонӕй ӕртӕккӕ не суыдзӕн ӕмӕ дзы уӕддӕр мын ис цом, ис мын фыр. Ӕмӕ кой дзы куы исты самайа, йӕ бон кӕд исты суана, уӕддӕр ын ӕз бузныг. Ӕз та хердӕгмӕ куы аитон ахӕм зӕххы гӕбаз. Код ацӕуид сабаты, хуыцаубоны, отпускы, отпуск там уже на всю оставшуюся жизнь. Ӕмӕ кӕд исты мӕ бон суаид, гыццыл будкӕ уӕддӕр цы кусы, уӕддӕр Хёрсы хохы бакӕсон нӕ, уӕд цас музыкӕмӕ, цас фантазимӕ, цас живопись адӕймаг ахъуыды кӕны. Гъемӕ мӕ фӕнды, ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр бар курӕтиккой. Ӕмӕ мӕ бонӕй балхӕнын нӕу, фӕлӕ мӕ фыдӕлтӕ кӕм цардысты, уой мын лӕвар раттын. Ну, кӕд точка цы бынаты уой, не обязательно. Кӕм фӕнды дӕр уӕд. Цӕгмӕн радтой зӕххы гӕбаз. Коммӕ фӕнды, афтӕ куы уаид. Стыр бузныг Бузныг, бузныг, хӕларадӕн. Кӕд бафиппайдат, кӕд мӕм лӕмбынӕг байхъуыстат, уӕд ӕз ӕгъдӕутты кой иунӕг ныхас дӕр не скодтон. Цӕмӕн? Ӕз дзырдтон ӕрмӕстдӕр ауыдӕттыл, махӕн нӕ бон цы у, нӕ хъаруйы цы и мыггӕгтӕн. Мыггӕгты хъомылады потенциал цӕй мидӕг и, йӕ уый райгом кӕныны тыххӕй дзырдтон ӕз ӕрмӕстдӕр. Ӕгъдӕутты кой ӕз нӕ кодтон, ни мӕхи бар, мӕ роди хъуыды ӕргомдӕр. Цӕмӕн? Уый тыххӕй мӕ ӕгъдӕутты сӕрыл хъӕуы сагъӕс кӕнын ӕппӕт ирон адӕмы съезды. Уыцы съезды куы нӕ алыг кӕной уыцы фарстатӕ, уӕд ничи сӕ райсдзӕн. Даже куы сӕ алыг кӕной, уӕддӕр чидӕртӕ дзы сӕхи фӕнд кӕрдзысты ӕмӕ сӕ сӕхи хуызӕн, сӕхи сӕр куыд ахсы, афтӕ кӕндзысты. Ирон адӕм зон ирон, дыгур, къуыдар, туал, ӕз нӕ уӕ зонын, ярӕг бӕллӕхмӕ уарзон адӕм. Зонын уӕ. О, ӕртӕккӕ дӕр мӕнӕ цӕуыл дзурӕм, нӕ ӕмбырд цӕуыл нысаниуӕггонд у, йӕ уыдон койуал бакӕнӕм. Йӕ ныр, ӕвӕццӕгӕн, афӕлладысты адӕм дӕр. Мӕнӕ чидӕртӕ хӕлиу кӕнын байдыдта, кӕйдӕр зианмӕ цӕуын хъӕуы, кӕйдӕр цыдӕр хъуыддаджы фӕдыл. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн кӕнӕм, мӕнӕ ма ӕртӕккӕ фӕстаг адӕймагӕн ныхас бар ратдзыстӕм. Йемӕ сдиод кӕронбӕттӕны нӕ сидты зӕгъдзынӕн, кӕй номыл сидӕм, адӕммӕ, хицауадмӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр цӕй фӕдыл сидӕм, мӕ геолог куыст фӕуыдзысты. Табуафси. Дӕхи бацамон. Арман базырмӕт ӕвзӕрстадӕм, Ирыстоны ӕвзӕрстадӕм. Йӕ куыстӕн балад ӕппӕтдӕр. Мӕнӕ ме мномы раныхас кӕнынӕн ис дӕр фӕндтӕ. Мӕнӕ ӕгъдӕутты кой кӕнӕм, темӕ баивон, нӕу зӕгъты кой дӕр кӕнӕм. Не гъдӕуттӕ рагӕй-рагмӕ дӕр уыдысты афтӕ, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм ныппырх сты алы къуымты цардысты. Алы кӕмтты цардысты, алы рӕтты цардысты. Зынвадӕтты кӕй-иумӕ гӕсгӕ кӕрӕдзиуыл нал ӕмбӕлдысты. Ӕмӕ сӕ куыд бахъуыды кодтой йӕ райдианӕй, изначально, вот сӕ чи куыд бахъуыды кодта, афтӕ сӕ кодта. Афтӕ зӕгъӕм, ныр цымӕ уыцы хъуыды мын абон махмӕ цы хъуыды ис, уыцы хъуыды уыцы ирӕттӕм хистӕртӕ мӕнӕ разы иу 100 азы фылдӕр дӕр уыцы хъуыды сӕм ӕцӕгӕн ис. Фӕлӕ кӕд мыййаг куырыхондӕр ис. Афтӕ хъуыды кодтой. Ныртӕккӕ дӕр ма ныххӕццӕ уыцы ныхас. Кӕй уӕрдон бадыстой зарӕг. Кӕрӕдзимӕ уый тыххӕй фидыдтой. Ӕндӕр чи куыд ӕвӕрдта, конечно, сыхӕй-сыхмӕ ӕндӕр ӕгъдау не мыггагӕй-мыггагмӕ ӕндӕр ӕгъдау ис, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ уӕддӕр фидаугӕ уый тыххӕй кодтой. Ӕгъдау дӕр уый тыххӕй иу ӕгъдау уый тыххӕй кодта. Нырма иу ныхас ахӕм. Мӕнӕ дины кой кодта, махмӕ цавӕр дин ис, ма йӕ зонын, хуыссӕгау куы зӕгъын, фӕлӕ дин махмӕ нӕй, махмӕ дин нӕй, махмӕ Хуыцауыл ууӕндӕг адӕм сты, бонӕй куы бахахх кодта, афтӕ. Иунӕг кадджын Хуыцаумӕ кувӕм. Фӕлӕ мӕм ахӕм фӕнд ис, уӕ зӕрдӕмӕ кӕд ӕрцӕуӕд, ӕрӕй мӕхӕдӕг не рхъуыды кодтон, кусгӕ дӕр кодтон. Сау Тамерлан зоны нӕ? Сау лӕвар Сау лӕвӕрттӕ сты ӕвзагмӕ ӕгъдау. Ӕвзаг сӕйрагдӕр у, конечно, уымӕй райдайы. Фӕлӕ нӕ дин та ӕгъдау. Нӕ ӕгъдау куы нӕ махӕн нӕ дин, уӕд махмӕ дӕр дин нӕй. Иууылдӕр цӕуы уырдыгӕй. Иу саг зӕрондӕг мӕ афтӕ загъта, салам-иу куы радта, мӕ зӕрондӕг не тынг зӕрондӕг, гыццыл зӕронд. Амондджын ут мӕ амондджын. Амонд у тынг объем, тынг стыр, иууылдӕр цӕуынц иуырдӕм. Цыдӕриддӕр ис уырдӕм, ӕгъдау дӕр дӕм хъӕуы. Фӕлӕ ӕгъдау дӕр ахӕм стыр, стыр кад ис. Мӕ ныфс дӕр цӕуы, дӕм ӕгъдау ӕртыккаг ӕфсармдзинад дӕр дӕм цӕуы, кад дӕр, цыт дӕр, намыс дӕр, иууылдӕр иуырдӕм цӕуы. Мӕ мӕнӕ сывӕллон цъылик фӕрӕд иу тыххӕй загътой. Цы нӕ ӕгъдау дӕр, цыфӕндыйӕ дӕр, уыцы цӕгтӕй цӕгдӕр ӕгъдау гыццыл фӕкъуыхцы уӕддӕр афтӕ загътой. Ӕнӕгъдау дӕр, ӕнӕфсарм дӕр ку ӕгад куы дӕр ӕнӕгъдау дӕр. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын, что Нӕ дин у не гъдау, не гъдау у нӕ дин, ахӕм бандон. Ӕцӕгӕн мӕ уынаффӕтӕ рахӕссын хъуыди развӕлгъау уыцы сидтытӕ, нӕ сидтытӕ. Мӕн ӕртӕккӕ мӕнӕн райгуырди ахӕм диссаджы хъуыды нӕ, Ирыстоны мыггӕгты фӕсивӕды съезд сымбырд кӕнӕм, зӕгъгӕ. Йӕ уыл чи разы кӕны, уый йӕ къух сдарӕд. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕвӕстиатӕй райдайыстӕм кусын архайын. Дӕр дарддӕр. Мӕнӕ Тырсыгомы тыххӕй. Нырма уал мӕнӕ бацӕттӕ кодтой, кӕсгӕ ныр нӕ нӕ бакӕндзынӕн. Сыфы мӕрдӕй бӕрц у, ӕмӕ бафӕлладыстут уже. Фӕлӕ уын ӕй зӕгъын, ӕз цӕй номыл у, цӕмӕй Гуырдзыйы хицауад бар радтой адӕмӕн, уырдыгӕй чи рацыди, уыцы кӕмтты цӕрджытӕн, фӕстӕмӕ бар куыд радтой сӕ кувӕндӕттӕм раздӕхын, стӕй сӕ фыдӕлты ингӕнтыл сӕ къух бавӕрыны бон сын куыд уа, йӕ уыцы домӕнтимӕ сидынц, сидӕм мӕнӕ мыггӕгты ӕмбырды номӕй нӕ республикӕйы хицауадмӕ, Битары-фыртмӕ, Мачневмӕ, уӕдӕ Хуссар Ирыстоны хицауадмӕ дӕр афтӕ дарддӕр. Разы стут уыцы сидтимӕ, ахӕм сидт куы арвитӕм, уӕд табуафси, чи хъӕлӕс кӕны? Табуафси. Дарддӕр Ӕфсин, ӕрдӕбон мӕнӕ Уарзиаты Толик фӕдзырдта кувӕндӕтты тыххӕй, дзуар лӕггадгӕнджыты архайды тыххӕй. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр уыд. Ӕмӕ нӕ газеты дӕр стыр ӕрмӕджытӕ Толикы фыстуат фыстӕджытӕ дзы Йӕ ныр афтӕ куы бакӕниккам, ӕмӕ нӕ мыггӕгты ӕмбырды номӕй Ирыстон адӕммӕ куы фӕсидиккам ахӕм ныхасимӕ кувӕндонмӕ, канд кувӕндонмӕ нӕ, фӕлӕ Хуыцауы ном карз нозтӕй ирон адӕм куыд нӕ ларой, ахӕм сидт фӕкӕнынмӕ. Разы стут? Ӕуый мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕн хорзмӕ. Табуафси чи хъӕлӕс кӕны, йӕ къухтӕ сдӕры. Ӕруадзут уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Дарддӕр афтӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм уыцы тексттӕ, бацамайдзыстӕм сӕ ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм. Мӕнӕ Хасан ӕрдӕбон загъта ӕвзаджы тыххӕй. Мӕнӕ нӕ ӕмбырды номӕй куы арвитӕм нӕ хицауадмӕ, нӕ парламенты сӕргълӕууӕгмӕ, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ курдиат, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ цӕттӕ у, уыцы закъон фыст у, цӕттӕ у, фӕлӕ хуыссы, уже хуыссы ӕвддӕсы не стӕсаздзыдӕр хуыссы ӕнӕвнӕлдӕй. Ирыстоны паддзахадон ӕвзӕгты тыххӕй закъон уагӕвӕрд. Ӕмӕ цӕмӕй тагъд рӕстӕджы райсой уыцы уагӕвӕрд, иуылдӕр разы стут? Сидт арвитӕм, зӕгъгӕ, абон си хъӕлӕс кӕнӕм. Чи у разы? Абон си уадут. Ныхмӕ чи у? Сфидар ӕй кодта. Йӕ ныр уе ппӕт цӕрӕм.